Можно с вами О, фоточку? конечно. По объездной, то есть, ну, вот эта трасса идет. Потому что здесь вот я ехал через Молодечно, то ну его нафиг, эта дорога. Ну что плачу налоги, блядь, не понимаю тоже. Блядь, заплати налоги, а потом, блядь, вилку купи, блядь, как не дешевая, блядь. Это, короче, Дзякую. Я вас шукала. Дарэчы, я хацела бы ўзяць у вас. Мне сарваўся стрым у YouTube, ну нічога, гэта не страшна. Я ведаю, яно мяне і глуханула. Халера. Каб здраднікі. Ну нічога, прыбярэм гэта ўсё. Ай, сябры. Оу. Усё добра, тут глушыць нас трошкі. Ціха, не ной. По большим городам. А какой город большой? Молодечно большой город. Як вы мяркуеце, што сёння ў нас тут адбываецца? Што адбываецца? Чуть меньше, конечно, Пікет. Што мы робім? Мірна, збіраем Збіраем подпісы. По этой трассе 160. Прывітанне ўкраінскім сябрам, Васілю Інтэрпункта, Васілю Токачу, Любові. Васільеўна наша. Васільеўна за жыццё канал. Так. Усім прывітанне. Тут багата. Яшчэ зараз ідзе трансляцыя ў YouTube, я не бачу, я проста, на жаль, не бачу. Тысячу падпісчыкаў набрала, YouTube мяне падманіў, сказаў, што Тысяча ёсць ужо, так. Вось. Сябры, гэта нашы прыгожыя беларусы, якіх я вам заўсёды паказваю. Беларусы, якімі я вельмі ганаруся. Тыя сапраўдныя беларусы, якіх я сустракаю на ўсіх акцыях, яны дзейсна заслугоўваюць краіну для жыцця, каб мы жылі ў лепшых умовах. Дарэчы, у мяне зараз, я бачу, што кранулася пытанне працы, а я нікуды не хачу ісці, таму што для мяне працы няма. Таму, сябры, вось беларускія сцягі, бачыце. Хацела гімн паслухаць, а апаратура заканфліктавала, не ўключыла. Васіль Сокач вас вітае. Васілька, напэўна, здагадаўся, хто гэта. Аляксей Кірэеў. Так. Гэта наш Лёша Прыгажун, я яго здымала, але калі апошні раз здымала, не ведала, хто. Я хварэў. Я не есть. Потому что Вольга Нікалаевіч вылечыла. самому Тихановскому сегодня Клёва. как бы Ага, Вольга Нікалайчык Аляксея лікуе. Гэта добра, ёсць каму. Здорава. Пабачымся, яшчэ, я ўпэўнена. Паедзем па гарадах, будзем сустракацца. Сябры, ніхто, мы не баімся. Калі ласка, далучайцеся. Жыве Беларусь. Жыве Слава вечна. Украіне. Героям слава. Шчыра дзякую. Да сустрэчы. Клёва. Адно з лепшых інтэрв'ю. Так, ідзём, паглядзім, што адбываецца ў суседзяў. Там глушылка стаіць, на жаль, і ў мяне абарвецца стрым, напэўна. Ну, зараз паглядзім. Мабыць, нам і пашчасціць. Толькі што бачылі Сяргея Ціханоўскага, і ён толькі што прыехаў. Павінен ісці стрым у YouTube. Прывітанне. Вітаю. Гэта наша гераіня, да, з вядомай гісторыі. Што там пракуратура была, я так разумею, да? Пракуратура мне папярэджанне вынесла. Блін, што гэта ў мяне такое? Так. А потым яшчэ мне пратакол дадалі. І ўсё за прызывы. І куды вы прызывалі, юная ледзі? Няўжо на акцыі пратэсту? Прийти поддержать под ИВС это предупреждение, когда Сергея посадили. Так. Тихановского. А второй раз, якобы, я еще не видела, будет суд, намечается 29 числа в Октябрьском суде Витебске, где мне расскажут, покажут, что скриншот, где я призывала к Оршу каждое воскресенье в 12 часов возле памятника Ленину. Ну, напэўна ж, гэта на збор подпісаў вы заклікалі, я так Нет. разумею. Это было раней. Ну, не адбылася ж сустрэча, да чаго чапляюцца? То Не бок, адбылася ни одна, и я даже этого не помню. То бок зараз спрабуюць пакараць за тое, чаго не адбывалася. Чего не было, и, возможно, и да. Казачная, карацей кажучы, краіна. Жах проста. Краіна для жыцця. Хто не ведае, гэта наша Юлія, адміністратар канала «Страна для жизни» і паралельна яшчэ моя сяброўка. Я прыбрала пакуль цябе на маім канале адміністрацыю, таму што я баюсь, што цябе за мяне таксама навешаюць пратакол. Таму, калі ласка, так, я ведаю, што яны за гэта надаюць, таму, ну, захадзі, і калі больш-менш спакойна стане, я ключа табе павярну з задавальненнем. Я наконт гэтага даже зусім не паруся, Алена. Ну, калі не парышся, так я табе зараз паверну ключа. Я проста, каб не наказалі за мяне, таму што я ведаю, за гэта яны, бачыш, узялі караць, і я проста спужалася, што я магу цябе такім чынам яшчэ пад адну статью подвесці. Господи, только б я ничего не подвела. Я тады паверну табе ключа, сяброўка. Усё, шчыра дзякуй. Усім. Трымай, калі ласка, у курсе, што ў цябе там адбываецца, чытаем, сцежым, таму. Добра, Леночка, шмат працы, таму не могу, ну, прям все и всем ответить. Поэтому, Прывітанне. Лена, можешь интересоваться, если что. Сейчас. Ну, пасаран. Стоп, таракан. У мяне капаць зараз у рюкзаке. Не магу проста. Беларусь. Жыве вечна. Бачыце, падтрымка ідзе ад сяброў. Слухайце, Приехали с Мозыря. Клёва. Вось распавядзіце, што тут кожны чалавек, які знаходзіцца побач з намі, гэта наш сябар, ну, амаль кожны. Я не рахую тут, не лічу ціхароў і тых пераапранутых ментоў, якія робяць выгляд, што яны з намі. Я прапаную ім проста ў гэтым жа ж выглядзе проста перайсці на бок народу і падтрымаць народ насправдзе. Скажыце людзям, каб яны не баяліся, што кожны тут, хто прысутнічае, гэта сябры, які падтрымае і будзе абараняць інтарэсы. Я знаю, что каждый человек внутри уже принял и уже знает, что. Но просто он боится выразиться, он боится сказать. Ему просто страшно выйти и сказать. Но этого не надо бояться. Каждый должен подняться и сказать то, что он думает. Не держать у себя внутри. И не сидеть дома, кому-то рассказывать, объяснять, как он против всего. Выходи сюда, До и нас. говори, и доказывать ничего не надо, фактов хватает. Згодна. Все, только делать, показывать факты. Ці вы бачылі, я ўчора ў вашым таксама чаце чытала, празвалі «тапочная революция». Як вы ставіцеся? Ну, это как бы интересно такое, да, тапочная революция, как бы, чтоб в истории, У нас на стэндах чтобы в истории было что написать, то пойдет и так. Беларусы асаблівыя, не каляровыя, з тапкамі. Мы абутыя. Таму беларусы, хто яшчэ не паспеў пераабуцца, пераабувайцеся хутчэй у тапкі і далучайцеся да нас, Не, правда? тапки не надо переобуваться. Тапки За надо тапком. держать при себе, чтобы как только таракан любой вылезет, его и хлопнуть. Зразумела, я думаю, чаму тапочка таракан? Ну, я Как маю на только- ўвазе, што тапкі зараз павінны быць потому побач что з они намі. начнут разбегаться по щелям. Так. Они по щелям разбегутся, кого-то успеешь хлопнуть, а кто-то будет сидеть. Ну, когда только он выйдет, мы его опять прихлопнем. Згодна. Всё. Там ёсць стэнд Народнай грамады, там ёсць тапочная революция, потым іншыя Я, его рэчы. ищу, я как член инициативной группы, представитель города Мозыря, я сюда приехал специально, чтобы получить документы, чтобы в Официально. своем, да, чтобы официально в своем регионе это делать. Цудоўна. Я вам жадаю поспехаў, і давайце трымацца разам. І, калі ласка, ведаеце, вельмі багата хто мне кажа, што апазіцыя займаецца не тым, ёй трэба аб'яднацца. Як вы лічыце, ці трэба аб'ядноўвацца яшчэ больш апазіцыі зараз? Я бы сказал, что как бы идеи у всех одинаковые. Идеи одинаковые, и цель одна. И то Я есть- проста давайце ну, дакладна, каб ведалі людзі, я вам прадэманструю. Вось у яго напісана «Страна для жизни», «Краіна для жыцця». А ў мяне вось ёсць адзнака Народнай грамады. Но мы заодно. Але мы побач, Мы так, мы заодно. заодно. Мы, Мы делаем, супраць гэтай делаем одно злачыннай дело. улады. Мы одно дело делаем. Бачыце? Все. Таму тыя крыкуны, якія брэшуць, што трэба аб'ядноўвацца апазіцыі, я стаю зараз побач з актывістамі Сяргея Ціханоўскага, якіх я вельмі паважаю і поўнасцю падтрымваю И іх мы рух. тебя, Леночка, уважаем. Так, і Народную грамаду яны таксама падтрымваюць. Таму, калі ласка, не кажыце хлусню, аб'яднаная апазіцыя вельмі все моцная. плечо к плечу. Так, Все плечом к плечу. шчыра На дзякую. прастор, на шырокі разлог, выхадзі, народ, грамадою, Якуб Колас. О, бачыце? Шчыра дзякую. Но пасаран. Стоп, таракан. Так што, хто там крычыць, што апазіцыя раз'еднана, нічога падобнага. Так, давайце я вас разгарну. Пойдзем пашукаем, мабыць, возьмем пару інтэрв'юшак. Яшчэ паразмаўляем з сябрамі. Я загубіла зноў сваіх. Я ўжо занята іншымі справамі, на жаль. Зараз павярнуся. Шукаю Сяргея Ціханоўскага, каб задаць яму некалькі пытанняў і падтрымаць яго, таму што. Таму што? Чаму? Таму што гэта вельмі важліва. Насправдзе, прабачце, калі ласка, прабачце. Прабачце, прабачце, прабачце мне. Мы зараз спрабуем прабіцца, але я маленькая, я такая юркая, таму мяне атрымаецца абавязкова. Прабачце, прабачце, прабачце. Шчыра дзякую, шчыра дзякую. Большая вероятность, что будет. Шчыра дзякую. Не, нельзя здесь. За всех вас к Статкевичу, что я буду. Сергей, Статкевич он там. Сейчас я пойду. На гемодиализе нахожусь. Нужны, поедем. Завтра в Слуцк поедем. Послушать. Ну, дадим какой-то анонс с утра, будем из Минска выезжать. Не знаю пока еще, тут надо с сегодняшним днем разобраться еще. Да, Борисове будем, мы как-то Борисова пропустили сильно. Сергея Я на Гродненщина будет гемодиализе нахожусь. У нас ближайшее отбирают время? Первую группу, дают вторую. А? Вот я сейчас Фонтан, да. прошел три комиссии Фонтан МРЭКа, возле Комарова. Ничего. Сейчас на институте экспертизы и реабилитации. Вот результат, потом дам интервью. По первой Давай. Больнице все это дам. Давайте, То давайте. есть У нас расскажу поэтому всё. Только как связаться найдете под любым роликом, электронная почта есть. Напишите кратко проблему, что мы говорили, и все, это телефоны расскажу, вам очень позвонят. интересно, А вы да. читаете И вам почту? Спасибо. Ну, я лично сейчас не успеваю. Да. Но помощники читают. Читает. Да. Мне говорят, смотрите, такой инструмент, что те, кого загонят досрочно, или кто раньше придет. Нельзя ходить. Я понимаю. Просто приходят, фотографируют и скидывают на определенный ресурс. Нельзя вообще ходить на эту досрочную и вообще Да? на эти, да. Ну, конечно, Не если так сработает? все. Не-не-не. Им только явка нужна. Показать. Вот, на Подождите, участке но у вас же, кто-то но у вас был. же остается фотография вещдок. Там же расписываются все. И вы потом предъявляете, говорите, вот 1000 человек мы проголосовали. Они ничего не смотрят. А вы находитесь в этом, в тайном голосовании кабинки. Вы зашли, вы там хоть что угодно, хоть штаны снимаете и показываете. Только на честных выборах можно победить. Надо их провести, не эти. Гэта парушэнне, калі вы будзеце фатаграфаваць у кабінкі, вас за гэта могуць прыцягнуць да справы, таму не рабіце гэта, калі ласка. Ну, гэта, ну, фатаграфуйце, калі хочаце, але разумееце, што за гэта могуць павесіць яшчэ некалькі. Не, я не лічу, што трэба хадзіць і рабіць ім яўку. Борисов рулит. Лепей прыходзіць сюды, да нас, і сябраваць з намі. Ну, как получится. Как получится. Меня тоже сфоткай. Ребята, это сейчас фотосессия пойдет. Одну, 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 сейчас, сейчас, сейчас. Робіць фотасесіі, гэта добра. Гэта добра. Надо, блин, передохнуть. Сергей, Сергей, я попал в кадр. Давай. Есть гитара? Давай, споем. Елена, канал Хелен Мінская. Калі ласка, далучайцеся да нашага руху. Покажи, какой высокий. Давай. Под видео электронная почта. Напишите, телефон позвоним. Давай. Я голос сорвал, блин. Прикинь. Ну, пока я тебе орал здесь, эти интервью там давал. Сергей, Давай попробуем. Бери гитару, бери гитару. Ну, надо просто сказать, что это экспромт. Давай, давай. Кто такие гномики? Зачем? Моим? Да ну зачем? Ну, это ж не надо просто. Ой, я, здаецца, вас ведаю. Да? Может быть. Я тебя узнала. Так. Кому-то инициативной группе там кому-нибудь передадите, они потом передадут. Не, нельзя, нельзя так. Ну понятно, что для нас, вы просто передадите через них. Сергей, можно? И детям я передам. Хорошо. Ну все, отлично. Давай Сергей. гитару. Сергей, ці вы чулі, што празвалі ўжо тапачная рэвалюцыя? Тапочная революция? Так, Ну, з не лёгкай важно, падачы. не важно, как называть, главное прихлопнуть. О, чулі ўсе, прыходзьце да нас. Тримай. Приходите, тут все законно, легально, люди стоят в очереди. Шчыра Ничего дзякую. страшного не происходит. Давай. Мы не будзем мучыць Сергея Да. Правильно. пытаннямі. Йому ще Яны сили ўсё- надо, сили так, надо. Яму трэба берагчы сілы. Лепей прыходзьце, падтрымайце сваёй Абавязкова. прысутнасцю. Шчыра дзякую вам. Мы побач. Кажуць, я з Народнай грамады, кажуць, не аб'яднаная у вас апазіцыя нейкая. А толькі што фатаграфаваліся з актывістамі «Страны для жизни». Я кажу, ну дзе мы раз'яднаныя? Не знаю, я ни в какой позиции не состою, но мой гражданский долг идти сюда. Абсалютна. Мы тут у першую чаргу грамадзяне Совершенно Беларусі. верно. И не надо говорить, что мы пятая колонна, нас оплачивают. Мы приходим все по совести, без денег. Собирают подписи. Вось меркаванне так, людзей, грамадзян. У першую чаргу мы беларусы, праўда? Конечно. А ўжо потым мы будзем па палітычным. дэмакратычных баках, у дэмакратычных умовах працаваць. Да, вось тады, калі ў нас будзе поўнасцю дэмакратыя, гэта толькі дабіцца толькі можна так, калі нас будзе шмат. Так. Усім ад мяне дзякуй усім людзям, якія прыйшлі, якія проста нераўнадушны да таго, што творыцца ў краіне. Так. Як, вось, я хачу вялікі дзякуй Сяргею, што ён арганізаваў это, вот, сабраў, што змагаецца, мы павінны дапамагчы. Толькі разам і ніяк. Больш нас выхаду няма. Это апошні выхад. Так, у нас застаўся месяц, і або мы страцім, або мы наадварот звернем у 180 і зробім такую краіну, у якой мы марылі жыць усё жыццё. Шчыры дзякуй. Я вам зараз пакажу яшчэ раз, колькі людзей. Цягнецца чэрга яшчэ. Людзі не разыходзяцца. Жмите очередь за Бабарыку, который 50. А дзе? Я іх нават не бачу. А, гэта вось яны? А давайце возьмем іх інтэрв'ю. Ідзем, а я ж нават пабачыць не бачу. Вось за Бабарыку. Гэта тыя, хто крычыць, што іх вельмі багата. Так. Дзейсна, за прывітанне. А можна вас спытаць? А за каго вы будзеце подпіс пакідаць? За Бабарыка. А з якой мэтай? Я думаю, что нам надо у власти как раз человек, который хорошо разбирается в экономике и хорошо может управлять большой организацией, то есть не, как говорится, А то, што ён прарасійскі накіраваны, вас не трохі он не гэта... пророссийско накіраван. Ну, ён жа ж сам казаў, што трэба аб'ядноўвацца. Ну, как бы, да, у каждого свой взгляд. Нету То бок допускается. Российско накіраваны это, блин, Лукашенко. Не, ну гэта 100%. Кто, Просто... Бабарика? Ну кто вам сказал такое? Ну, пачытайце яго, я чытала ж яго інтэрв'ю. Читала, он говорил, что он никогда не пророссийский. Он Ребята, встречался с Лукашенко российскими надо, представителями чтобы мы только 2 или 3 раза. поссорились, понимаете? Лукашенко надо, чтобы мы А поссорились. нагадайце, калі ласка, у якім банку ён быў кіраўніком? Белгазпромбанк. Ну, Какая разница? Белгазпром, по-моему. А Газпромбанк Ну, какая это чый разница? банк? Ну, какая разница? Можно? Не, вось якая разница і ёсць Смотрите, сэнс. мы сейчас с вами ссоримся. Не, я с вами не. Я пачула вас. Я ж падышла з вамі не спрачацца, а спытаць, з якой мэтой. Нам нужно всем объединиться, потому что все люди, которые хотят разницы, голосовать за да. Бабарика, которые не хотят ни за кого голосовать, они все против Лукашенко. И Всем пока надо мы тут объединиться. спорим, кто Мы пророссийский, не спрачаемся. Да, я Я понимаю. спытала у вас, таму што я пабачыла чэргу, мне сказалі, што яна за Бабарыка. Даже І мне стала цікава, то бок, ну, Просто я ж важно, таксама стежу да, за я хотел сітуацыяй, сказать, что якая важно, адбываецца. Что мы не спорили. Не, мы не Правильно. спрачаемся. Важно Вы за ж чулі, всех зялёны сцяг і чырвоны сцяг, і Да, бел-чырвона-белы За зараз всех аб'яднаныя подписываемся, сцягі. но он не пророссийский. Когда вы будете сыты и довольны, тогда у вас вопросы некоторые отпадут. А вы лічыце, што гэта той кандыдат, які зробіць мяне сытай і давольнай? Я на это А по-вашему, надеюсь. кто достойный? Я лічу, што трэба здымаць гэтую ўладу і праводзіць чэсныя выбары. Шчыра дзякуй. Я меркаванне ваша пачула. Вось. Пачулі? Сытая і довольная з гэтай улады. А там, напэўна, нешта адбываецца, і я прапусціла. Давайце паслухаем, прабачце, калі ласка. Шчыра дзякуй. Если ты надавишь плечом, если ты надавишь вдвоем, то стены рухнут, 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 и свободно мы вздохнем. Давай разрушим эту лететь, стоять не должно. Рухнут, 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 обещавшие давно. И если ты надавишь плечом, если ты надавишь вдвоем, то стены рухнут, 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 и свободно мы вздохнем. Так, сябры, давайце зараз павернемся да людзей, ад якіх я збегла. Радыё Свабода. Мне проста нельга адлучацца ад сваіх надоўга, таму што прыватна для мяне гэта не вельмі бяспечна, таму павяртаемся ў родныя пенаты. Я павярнулася. Пані Хвилі, вітаю вас. Вітаю. Глядзіце, каго, як я прыгажуну сустрэла. Ну, распавядзіце нашым сябрам, як у вас справы. Мы дамовіліся, што вы разам на канале запіліце стрым. Окей, няма пытання. Мы з Усяславам зробім усё добра. Так. Вось толькі што абмеркавалі, што варта аб'ядноўвацца з беларускімі, ну, з беларускімі блогерамі мы і так аб'яднаны. У нас ёсць свой чат, і што трэба болей аб'ядноўвацца яшчэ з украінскімі і рабіць калабарацыі. Паболей калабарацыі, больш стрымаў. Вось. І самае галоўнае, гэта праводзіць палітычную адукацыю. Я толькі што, сябры, хадзіла да прыхільнікаў Бабарыкі. Яны мне збрахалі, што ён не казаў, што ён хоча аб'ядноўвацца з расіянцамі. А я сваімі вачыма бачыла. То бок адбываецца так, Усяслаў, што ён брэша ўжо сваім прыхільнікам. Атрымліваецца так. Атрымліваецца так. Бабарыка брахун. В декабре была его большая статья, где он писал очень хвалебная в сторону России, тем более мы знаем, что Белгазпромбанк — это банк Медведева. И там он как раз очень сильно, во время, когда мы получали штрафы за акции независимости, он называл нас дураками, что мы не понимаем, что Россия — это наше все. И прям мы уже должны чуть ли не на коленях падать, целовать и подписывать 31-ю карту. Ну там стаяць беларусы, их там, может быть, 10 человек, и им все равно, какая разница. Вось одни уже сказали, какая разница. Я нагадваю, таму... Усяслаў, прабачце, я эмацыйна сёння вельмі. Ці вы задаволены вось такой грамадзянскай пазіцыяй беларусаў, якія сёння прысутнічаюць на падтрымке кандыдатаў? Я вельмі задаволены тымі, хто прыйшоў сюды, тому што гэта палітычная актыўнасць, а вось само паняцце грамадзяніна Рэспублікі Беларусь — гэта ўжо палітычная з'ява. Калі вы маеце пашпарт, гэта значыць, што у вас ёсць пэўныя абавязкі і пэўныя правы. І вы павінны адпавядаць свайму грамадзянству. Калі вы маеце пашпарт, вось реально, вось, калі у вас ёсць вось такі пашпарт, вы павінны за яго змагацца, змагацца за свой край, таму што гэта палітычная з'ява ўжо. Сказаць, я па-за палітыкай, гэта ўсё роўна, што вот, цудоўна, так. Вось такі пашпарт у мяне. Во. Я таксама грамадзянін гэтай краіны. Сапраўдны герб Пагоня 91-го года. Вось. І сказаць, што я па-за палітыкай, гэта ўсё роўна, што взять пашпарт і выкінуць. А калі ёсць пашпарт, то чалавек павінен адпавядаць. Вось, гэта адказнасць, гэта вялікая адказнасць. Вось, нам нашы продкі далі шанец жыць у сваёй краіне, дзяржаве, не проста краіне, а дзяржаве. А дзяржава — гэта палітычная з'ява. І ёсць народы, многія народы, якія не маюць сваіх дзяржаў. А мы маем дзяржаву, мы маем сваю мову, культуру, гісторыю, свае традыцыі. І сказаць, што а какая разница, на каком языке, а я поза политикой, это все равно, что сказать, что я янычар, мне плевать, можете меня рабіць рабом. І вось таксама важны момант, што людзі, якія кажуць, што яны поза палітыкай, гэта альбо госці, альбо рабы. Інакш ніяк не можа быць. Інакш ніяк не можа быць. Таму далучайцеся, паглядзіце, якія прыгожыя у нас людзі прыходзяць, мірна, абсалютна, з бліскучымі вачыма, з нашымі зорачкамі сустракаемся тут. Усяслаў, шчыра дзякуй. Канал «Тутэйшы шляхціц». Дзякуй вам. Калі ласка, далучайцеся. І зараз мы тут будзем ужо размаўляць з Сяргеем Ціханоўскім. Пытанні яму не задаем, я ведаю, што яму ёсць што сказаць. Шчыра дзякуй, Усяслаў. Да сустрэчы. Да сустрэчы. Я с вами пару слов хочу. Так, все идет, как бы план там, вот, отойдет, отойдет. Давайте возьмем. Не, у вас у Юрия день рождения. У Больгера тоже день рождения, он сидит. Давайце святкаваць разам, раз'яднаная апазіцыя, кажуць. Не, у нас Паглядзіце. понимание есть с Николаем, поэтому у нас Ну, звычайна, проста пытаются поссорить его, да, но всё по общему это не плану. пройдет, правильно? Абсолютно. Все по согласованному общему плану. Если он участвует, она считает, никто на эти выборы не зовет. Мы поставим неделю здесь пикет постоянно. остается там для человека. Пані Марына, мне здаецца, вам трэба дадаць прыгажосць гэтаму вось кадру, які я зараз здымаю. Калі ласка, далучайцеся. І у нас будзе параўнанне: дзве прыгожыя дзяўчыны і два прыгожых хлопца. Тыя, хто піша, што раз'еднаная апазіцыя, трэба аб'ядноўвацца, сябры, трэба далучыцца да нас. Таму што мы аб'яднаныя. І мы спадзяемся і робім усё для перамен. Так. Мария, начальник штаба у нас. Хто Марыя? Вот там четыре стола, один из этих столов последний, да. Инициативная группа Николая, да. Я с ним еще не говорил, я думаю, что да. Сябры, зараз трошкі дадзім магчымасць Мікалаю Статкевічу і Сяргею Ціханоўскаму пагаварыць, таму адыдзем ад іх, пакуль яны рашаюць. Ну як настрой? Наша красуня. Маску трэба даць, мабыць, новую. Зараз патрымайце, калі ласка, я вам дастану маску. Я сёння раздаю, я сёння масачны магнат. Ну, вы бачыце, А я без одну маски. кому-то отдала запасную, а это порвалось. Так. Таксама ці дазвольце, я вам таксама задам пытанне. Конечно, з задавальненнем. Так, давайце, шчыра дзякуй. Лепш казаць шчыры дзякуй альбо вялікі дзякуй. Мне падабаецца больш шчыры. Шчыры так, потому что, ну, вялікі дзякуй, это больш калькі, я так лічу. Вось, Так, а шчыры ўсё-такі ад гэта ад сэрца душы, больш. Так, ад сэрца, вось, гэта, як сардэчна запрашаем, шчыры дзякуй. Вось такі мы беларусы. Так. Ад сэрца. Так, згодна. Вось. Я вас слухаю з задавальненнем. Так. Даем на тутэйшы шляхціц. Увага! Пані Каля, я вас вітаю. Вітаю, Святлана. Скажыце, пожалуйста, чаму вы сёння рашыліся прыйсці на сённяшнюю акцыю? Ну, мая грамадзянская пазіцыя на сёння вось у такім выглядзе, згодна канстытуцыйнаму праву, выглядае, то бок я сюды сёння прыехала для таго, каб паказаць, што я прытрымліваюся дэмакратычных поглядаў людзей, якія зараз з'яўляюцца кандыдатамі. Мы іх называем кандыдаты пратэсту, таму што гэта хутчэй апазіцыйны рух да ўлады, якая зараз існуе. Мы не згодны з генацыдам нашага народу. Мы супраць таго, што ў грамадзян забіраюцца правы. Я з'яўляюсь актывістам партыі «Народная грамада», і у Вярхоўным судзе, у галоўным будынку краіны адбылася падзея, дзе затрымалі 8 людзей. То бок яны не былі абаронены законам, і яны прыйшлі абараняць свае правы і ў выніку былі затрыманы. Таму я лічу, што чым гучней мы пра гэта будзем казаць і распавядаць, тым вынік будзе лепшы, таму што калі мы сядзім на канапе моўчкі, вынік гэтай працы нулявы. Трэба далучацца да пратэснага руху, даносіць да людзей, што страху не існуе насправдзе. Тут велічэзная колькасць людзей, больш за 1000, і я у кожным бачу, амаль у кожным, калі ён не з'яўляецца ціхаром альбо пераапранутым міліцыянтам, гэта мае сябры, якія будуць мяне абараняць побач з сабой. Таму, калі вы баіцеся, насправдзе, баяцца дома, мне здаецца, зараз верагодней больш, што вас затрымаюць, чым тут, таму што тут за вас ёсць каму заступіцца. А ў хаце, на жаль, будуць ламаць дзверы, стучаць, там да суседзяў стукацца. То бок, ну, насправдзе тут, мне здаецца, зараз бяспечней, чым у хаце. Шчыра дзякуй. Так, і гэта правільнае слова, што мы павінны быць гаспадарамі ў сваім доме. Мы беларусы, ліцвіны. У нас герб Пагоня. Пагоня — старажытная традыцыя, калі нашы продкі заўсёды, калі да нас прыходзілі ворагі, гналіся за ворагам і дабівалі дашчэнту. І мы павінны быць годнымі сваіх продкаў і адпавядаць ім. Таксама, вось, як вы лічыце, ці чакае Беларусь у бліжэйшым часе змяненні палітычныя і ўвогуле змяненні? Мы ўсё робім для таго, каб грамадзяне, я з дапамогай майго сябра Усяслава павярнулася да беларускай гісторыі, і калі я чытала, як драбілі Рэч Паспалітую, калі забіраліся правы ў беларусаў, ліцвінаў, то я вельмі раю людзям выходзіць, каб мы паказалі сваю грамадзянскую пазіцыю, што мы хочам павярнуць тое, што нас адбіралі стагоддзямі. Пачалося ўсё вельмі даўно і, на жаль, зараз яно не прыпынена. І беларусы, у нас ёсць правы, яны прапісаны ў Канстытуцыі. Мы на іх павінны абапірацца і не баяцца вось ту злачынную уладу, якая спрабуе нам перагарнуць вось гэтую старонку гісторыі і сказаць: «У вас ніколі не было правоў». Гэта хлусня. У нас былі правы, якія яны спрабуюць і да сёння у нас забіраць. Таму, калі ласка, павяртайцеся да Канстытуцыі, да канстытуцыйнага права. Яно існуе. Мы зараз тут для таго, каб вашы правы і ў судзе, і на вуліцы паўсюль былі правамі, але не выключна зобов'язаними згодно альбо там громадянському кодексу, альбо, не дай Боже, этому каральному кодексу. Таму, сябры, усё ў нашых руках насамрэч. Калі вы хочаце жыць нармальна, толькі вы можаце гэта зрабіць сваёй грамадзянскай пазіцыі. Таму я сёння тут, таму я сёння гучна выслаўляю сваю грамадзянскую пазіцыю і патрабую ад улады павярнуць мне маё законнае права голасу. Дарэчы, вось, пані Хелен, вось мы з вамі памятаем, што калісьці ў нашым Вялікім Княстве Літоўскім было да 10% шляхты беларускай. Чем он хуже? І ведаеце, што самае цікавае, што ў беларускай шляхты быў кодэкс шляхецкі, дзе было прапісана, што гонар і годнасць даражэй за жыццё. І яны заўсёды баранілі свой гонар і годнасць. І нават калі нейкі вялікі князь літоўскі альбо кароль Рэчы Паспалітай парушаў шляхецкія правы, яны выходзілі бараніць супраць караля Рэчы Паспалітай, не баяліся, выходзілі. Так, яны былі шляхта, у них была зброя, але супраць караля выходзілі. А мы зараз баімся некага таракана. Ну не можа такого быць. Мы, беларусы, продкі ліцвінаў, і мы павінны бараніць свае. Згодныя? Згодна абсалютна. І мы, мне здаецца, беларусы зрабілі такі апгрэйд умоўны гістарычны, таму што калі вы ведаеце пра шлях. Я спадзяюся, я вам не сапсавала палітычна інтэрв'ю. Так усё добра. Цудоўна. Сябры, ідзем гуляць. Зараз Яшчэ не паспеў, буду ставіць. Дапамагчы? Так. Не. А, чакаць? Не. Паўгадзіны, 40 хвілін, напэўна. Вось так да. Дамаўляемся. Чым я магу дапамагчы зараз? Так. Каб без чаргі хутчэй, да, подпіс паставіў. Вы хотите поразмаўляць з Сяргеем Ціханоўскім, правільна? Не, я хачу подпіс паставіць. А, подпіс паставіць, пойдземце. Я вам пакажу, дзе подпісы ставіць. Але мы ж, ведаеце, мы ставім подпіс не за кандыдата, а супраць кандыдата Лукашэнкі. Юля, мне трэба, каб даведаўся Усяслаў, тутэйшы шляхціч, канал ведаеш, а паставіў свой Ведаю, подпіс. конечно. Паставіў подпіс. А з якога горада? З Мінску? Я з Мінску, так. Зараз Юля пакажа вам чаргу, у якой стаяць людзі, і вы зможаце пакінуць подпіс. Слава, ти бачив, там Цепкала і Бабарик уже пристроились там з стариками. А я толькі што падыходзіла да Бабарыкі, разумееце, яны самі брэшуць. Не, я кажу, што пристроились. Я бачыла там маленькую колькасць людзей. Я да іх падышла, кажу, і ён прарасійскі настроены. Не-не-не, ну так ён жа ж сам гэта не скрывае. Ну, стаяць, брэшуць мне ў вочы, і што, будзе такая ж самая брахлівая ўлада далей? Ну так. Конечно. Ты не бачыла шэрага ката? Бачыла, але ён збег, як заўсёды, ён плутае. Я так і сказала. Што яму сказаць? Пайшоў домой. Што у мяне яго пасведчанне. Цудоўна. Окей. Скажы, каб ён цябе шукаў, окей. А шэры кот, калі глядзіш мой стрым, калі ласка, падыдзі да Юлі, у яе тваё пасведчанне. Поколение будет разберется, не раскидается. Обман делают прямые линии, чтобы ультраировать народ, психику. В этом году Качанова 3 раза было на прямой линии. Кто к ней дозвонился? 2 года тому назад чудом член правительства. Записал меня Качановой, чтобы она приняла меня. Записалось 13 человек, приехало 1013. В Первомайском районе там для 1000. Я не ведаю, з якой мэтой прыязджалі да Качанавай. У мяне для яе прапанова толькі адна, вядома. Так, мы зараз ідзём да нашых. Я поел, там у девушки день рождения. Насамрэч я ўжо сама есці хачу, не магу. Але трымаюся. А, дарэчы, вітаю. Як настрой? Гэта кандыдат пратэсту, калі ласка. Гэта наша Антаніна Вішнякова, хто не ведае. Хто не ведае Антаніну? Ну, а як вось такія першага дня вашы меркаванні? Ці падабаецца вам такая колькасць людзей? Мне очень нравится, что очень много людей сюда пришло. Это очень хорошо. Я думаю, может, все-таки что-нибудь сделаем, чтобы убрать Лукашенко. Ну, мы, по крайней мере, будем стараться и пойдем до конца. Конечно. Вось мы разам побач ідзем для таго, каб нашыя дзеці жылі ў лепшых умовах і не існавалі, а жылі. Шчыры дзякуй, моя зорачка. Антаніна, Народная грамада. Хто не ведаў, нагадаю. Вось такі стэнд. Я так разумею, зараз будзе сустрэча Мікалая Статкевіча і Сяргея Ціханоўскага, так што мы яшчэ далучымся. А прабачце мне, калі ласка. Прабачце, калі ласка. Я самая голодная. Дайте что-нибудь поесть. Конечно, бери покушай. Валентин, есть сменить, я уже полдня. Механический. Ну, в смысле, а наоборот, автоматический. Вось такія смаколікі. Оу! Я толькі вырашыла паесці. Я тут! Всё, я поела, я наелась. Я бегу, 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 бегу. Бегу, бегу. Можно вас снять? У вас же шпиц, как у Лукашенко. Ну, похоже, да. Клево. Лукашенко более светленький, у меня еще желтее. И он так само покинет подпись? Ну, наверное. Он за кого? Надо спросить у него. Привитание. Он собака самостоятельная. Да. Да. Это правильно, какой называется? Шпиц? Ну, вообще, либо карликовый померанский, самый маленький. Померанский, да. Это Сережа написала, я вот... Дружок, спасай Беларусь. Мы его нашли. Так, ратуй. Напишем, шпицы всех стран. Так. Все, дякую вам. Щиро дякую. Еще один кандидат протеста. Да. Как канал называется? Хелен Минская. От имя Хелен и Минск, Минская. Все просто, легко. Щиро дякую. Як вы мяркуеце, што у нас сёння тут адбываецца? Я бачу, вы ў масцы, можна здымаць не вольна. Журналист-корреспондент, я могу где-то найти или нет? А что вы хотите Я для рассказать? вас живая история, живая легенда. Я 4 года была под немецким сапогом. Концлагерь прошла. У 9 лет с опухшими от голода сосны валяла. Бабку колодку восстанавливала народное хозяйство. Избиралась депутатом при Машерове Петре Мироновичу города Минска. Сохранился, дорогие мои детки, комсомольский билет. Я была настоящим комсомольцем. Гурбы были выше крыши, дорогие девочки. Мы копали туннели, искали верос, коров колхозных подвешали. Это были 47-е, 49-е годы. 8 улиц вам на память оставлю. Я их не только проектировала, но каменную кладку молодежь дорогая вела. Блоки перекрытий формовала, потолочно-вертикальные швы варила. Родителей моих казнили, о них написана книга, дубовецкие такие, и я книгу памяти пишу. Машеров помнил моих родителей. По вине врачей я 48 лет ношу доску на руках. Медицина никакая. Еще Машеров меня отправлял, дорогие мои праправнучки, в кремлевскую клинику, знал моих родителей. Так я в 48 лет родила себе вторую дочку. У нее четверо деток. Она живет в 1/10, что ей положено комнатки. Я приватизировала квартиру. Чудом попала к Качановой. Не записали. Я перекрестилась и пошла в те двери от Янки Купалы, где обычно принимал Машеров, а не отсюда. Записали меня, потому что позвонил член правительства. В 18 году она принимала в администрации Советского района на Калинина возле 1000 мелочей. Вместо 12 приехало 1012. Пусть слышит вся Европа. Лукашенко побоялся черную машину присылать, потому что у нас было 500 журналистов в то время, освещали нашу демократию. Качанова мне сказала: Тамара Владимировна, я не знала, что у вас два высшего образования, что ученая степень. Я еще машиностроительный техникум вначале окончила, на всех станках тракторного завода работала, 5 лет отработала в Гомельщине. Приехала на пустое место, все отрасли народного хозяйства мне подчиняли. Потом Ленинградский финансово-экономический Вознесенского. Сессию девочки я буду лаконично за 10 дней сдавала. 20 дней экскурсии по Ленинграду водила. А ночью грузила гардинное полотно в 3 раза больше весом за себя. Второй институт политехнический, ПГС, промышленное гражданское строительство. У выніку чаго вы, што вы дабіліся? Как Вы ничего зараз не добилась. Мои девочки дорогие, у меня 37 тысяч по уровню цен на 90-е годы пропало. Я как чиновник лазила по Индии, по сухим этим людям, которые червячки едят, танцуют у песку, купляла за 5, продавала за 10. Эти деньги у меня пропали. 48 лет ношу Виолетту на руках. Мне министры, Тая Шоткина, тот банкир банка Надежда Андреевна, которая деток своих повыучила у Франции, не у Англии. Коттедж, вилла стоит у Дроздах. 10,2 гектара чернозема сантиметром 70 толщиной. Лукашенко ставил всему клану. Там все пасутся министры. Даже отец Федор Полный, религиозный деятель, который говорит по телевизору, надо помогать реально, а не виртуально. Там тоже вилла. Ладучка тоже вилла там. Васильев, который продавал дома, Ладучка, не знал, что его первый заместитель торгует домами. Я 4 килограмма моей девочки списала только бумаг. Ходить, просить, сделайте мне ремонт. Расселите мою девочку, она в 10 метрах живет. Умницу родила в 48 лет. И она живет в 10 метрах. Психолог, социолог, сама растит 2 мальчика и 2 девочки. И ей никто, старшей девочке 10 лет, 3 годика, 5 и 7. Как многодетной маме, дорогая моя праправнучка, никто не помогает. Теперь вот Караник вот этот. За 2 месяца никто не открыл двери. Я секретарь комсомольской организации. Сохранился девочке билет. Хожу к Воронюку, помоги, у тебя 17 человек молодых хлопцев. Принесите мне с Комаровки этой гнилой бульбы, я обрезаю ее, яблоки. Нет, никто не пришел. Было 18 лет создания Белорусской Народной Республики. Я не побоялась выступить, не побоялась сказать, разгоните клану Дроздах, отдайте землю. Вот я, девочки дорогие, я никого не боюсь. Правда должна восприять. И за счет коррупции, за счет этих кредитов, пусть вернет эти все деньги, что он отобрал. У меня на жизнь, дорогая молодежь, остается только 30 рублей. Я могу на их прожить 250 квартир, 20, 230 свет. У меня, ну, четверо внуков, моя дочка с мужем, который тунеяд, нигде работать не хочет, милиция его не привлекает, 6 человек, и мы с Виолеттой, 8 человек прописано. Девочки, поместиться нет негде, и еще 5 братьев, 5 котиков у меня, потому что я котиная мама, лозунги «помогайте». Это ужас. И вот я ничего не могу добиться в этой страшной системе. Я хочу, чтобы пришел человек мудрый, сильный, волевый, ответственный, по генетике создан Богом, хоть ему 40 лет или 30, который от Бога родился. Нам И треба я ему добиться помогу. честных выборов. Я умудренная опытом. Я той же Качановой, тому же Зеленковскому министру экономики и третьему министру, такая есть еще Ирина Анатольевна, теперешний министр, тоже помогают обманывают психику, они ж людей выводят со строя молодежь. Люди думают, что это правда, что вернут пенсийку. И мне на жизнь остается 40 рублей. Уся Комаровка знает, увесь парк Челюскинцев Ну, а знает. зараз увесь свет будзе яшчэ ведаць. Да, что я Виолетту вожу и прошу копеечку, а милиция гоняет. А милиция не работает. Шуневич такой, Игорь Анатольевич, вырубили лес там, в этом самом республиканском центре. Я заявляла в республиканском центре в Аксаковщине. Я к нему ходила на прием. А он сам у коррупции. Два министра здравоохранения, замы министра, тоже погибли в коррупции. Я на память их у всех знаю. Вы только знаете по прессе, а я встречалась воочию. Думаю, что заговорит совесть, капилляры, клеточки проснутся, радужная оболочка. Я еще за 48 лет медицину изучила по 18 параметрам глаз. Мне дано это от Бога. У нас родословные были талантливые, тети-партизанки. Я готовила горючую смесь, девочки, у своих 8 лет, а потом Освенцим. За 10 минут, как нас вести в сжигательную печь, новейшие препараты испытывали, освободили русские солдаты. И вот так я почти мучаюсь, страдаю. 10 килограмм бумаги переписала. Пусть вернут моих 37 тысяч. И за Виолетту. Виолетта обходится в интернате, там, где дочки и внуки попродавали квартиры, родителей понаели, на сейчас 900 рублей. Виолетте платят только 200. Требую, верните разницу моих 700 рублей, и я построю виллу у Майами на престижном американском фронте. Санаториями, 10 лет у санаториями я ни Виолетта не были. Наташка, это что я родила 48 лет, ни разу не рожала там. Тоже деньги финансирования по статьям затрат на каждую программу дается. Так вот пусть я требую, верните мое, верните народу, чтобы, а налогов сколько? 15 лет ваша прабабушка тоже своих деток писала рубль 80, чем 200 теми деньгами, страховала до 18. Все вот это верните, мое, я не требую чужого, я не требую только свое. И по сей день я помогаю людям. Хоть заявление напишу, а у юриста это заявление глядит на потолок, стоит 500 рублей. Так. На силку закона она не ссылается. А я пишу грамотно, честно. Хожу, забиваюсь. Постройте крышу, подметите улицу, покрасьте окно, ко мне ни один соцработник не приходит, что я инвалид войны. У меня вот и я второй группы инвалид. Бегу. туда. Немножко меня поддерживать. Спасибо, пусть Пойдемте, она слышит. пойдемте со мной, нам трэба ўзяць інтэрв'ю, і вы зможаце пагаварыць яшчэ з іншымі. Да, я хочу, что я жертва фашизма, жертва системы. Подходите с И той борюсь стороны. за Да-да-да. свой народ. Пойдемте, Я еще живая. Бяжым, бяжым. А Швейцария это вообще. В Германии тоже есть кредиты, тоже не маленькие. Кредиты есть у всех, но они могут их вернуть. А что не возвращают? Так и мы можем. Они их возвращают. Так возвратили у Но мы, девушка, вы подойдите поближе, не стесняйтесь. Мы о других вопросах говорили. Мы говорили о кредитах на атомную станцию. Как ее закрывать, не закрывать. Я говорил, что нам надо вернуть эти кредиты будет. Если мы закроем станцию, кредитов никто не снимет. Россия, мы будем вынуждены вернуть эти деньги. Мы об этом. Чтобы все услышать, подходите поближе, не стесняйтесь. Я постою, послушаю. Хорошо. Вы знаете, Если у вас есть вопросы, вы знаете, задавайте. У меня есть. Да, пожалуйста. Вот Статкевича не зарегистрирован. Уже. Да. Ну, Ну и вот что? я в интернете увидел, что Иванов скинул Петрову ссылку. И говорит, посмотри фильм Лукашенко «Уголовный материал». И ему дали потом штраф за то, что... Знаю это Не, всё. ну это всё Нет, есть, да. так у меня просто вопрос. В фильме Лукашенко «Уголовный материал» главное действующее лицо президент Беларуси. Почему его зарегистрировали? Потому Хотя что фильм экстремистский. это его балаганчик, раз. И я, честно говорю, это был наш план. Мне не надо его регистрация. Я не хочу входить в этот стандарт, собирать 100 тысяч подписей, дурить людям голову. Отдайте подписи, проголосуйте, и все будет хорошо. Это Нет, балаганчик. просто фильм Зато я получил право собирать людей и требовать настоящих выборов без Лукашенко. Посмотрите, сколько людей стоит, чтобы подписаться за это. Потому что все увидели, что настоящих оппонентов даже не подпускают близко. Значит, на выборы надеяться нечего. Значит, надо выходить на улицу. Это наша цель, наша проблема. Если мы хотим решить ее мирно, решается через массовый, мирный, длительный протест. Ключевое слово каждое. Массовый, большой, 3,5% нам надо набрать. Мировой опыт. Еще ни один режим не устоял, когда 3,5% уходит на улицу. Можно вопрос? Мирный и длительный. Длительный, поэтому мы начинаем сейчас. Благодаря вам. Спасибо. Нет. Можно вопрос, пожалуйста? Здрасте. Скажите, пожалуйста, вот белорусы боятся, да, выходить на митинги. Основные причины понятны. Потеряют зарплаты, потеряют работу, все остальное. Я вот без а вам не работы 5 лет. А вам не кажется, что есть еще какие-то причины, более глубокие и глобальные, по которым люди боятся выходить на улицы? Вы знаете, основная причина в этом в том, что люди потеряли надежду изменить таким образом ситуацию. Мы знали это в 90-е годы, когда мы там начали выводить людей на улицы. Было очень просто. Маленькое объявление в газете, ты приходишь, там стоит 10 тысяч. Потому что люди пошли, там уже 20, люди имели надежду. Но политологи, аналитики у меня говорили, у вас есть 5 лет. Если через 5 лет вы ситуацию не поменяете, люди потеряют надежду и начнут выживать. Мы это понимали. Но когда собиралось 50 тысяч человек на марш свободы, я вел. И было возможность проверить эти кордоны и пойти туда. Но было четкое понимание. Можно? Нужно, потрібно. Ой, наконец-то вы освободились. Не, ну... Бабку вашу Радио Свободе передали. Ну, там Гия. Вось гэта охоронец взял меня, оттолкнул, каб я не могла поесть. Кажа, иди отсюль. Марина Михайловна, я только что порушила мое право на поесть. Дайте я вас попшу перед столом. Давайте. А, я еще с камерой. Я не выключаю. Ой-ой. Ага, щиро дякую. О, дякую. Так, все, зараз соберу трошки поем. Дякую, что покинули. Я была упэўнена, что мне уже не достанется ничего. Не-не-не, мы следили за этим специально. Надо, чтобы все были в строю, а надо чуть-чуть покушать тогда. Так. Тем более день рождения. Ну так. Так что вітаю еще раз, віншую. Будзе весь свет ведаць. Зараз ретрансляції купа, тому... О, все як ми любимо. Із гуха. Кльово. Орешки. Мясом не корми, дай смачного поесть. Там он те с рыбкой, а те с сыром. Не, рыбка. холодильнике уже не осталось, это с курицей. А, это с курицей? Это что, не закуску, что ли? Нет, это для членов инициативной группы перекусить, потому что мы ж здесь на работе. Я шучу. А чья группа? Николая Статкевича. Народная громада. Знаешь, такое. Прабачце, я трошкі паем, таму што немагчыма. Отлично. Помню Миколу Курсанта. А что ж поделаешь, все когда-то были курсантами. Правильно. А я помню, как Лукашенко в тюрьме был, он надсмотрщиком. И что тебе? Он был, точно? Конечно. А яшчэ ён каровам хвасты круціў, я ведаю. Это биографии официально не встречал такого. Огонь. А вы покопайтесь в его биографии. Нахрен он не нужен. Да какая разница, на здоровье. Ён крадзе мае смаколікі. Ничего страшного. Здесь стоял под этим. Это что, предвыборная? Так. Не, гэта ў нашай прыгожай дзяўчыны сёння дзень народзінаў, і мы яе прывітаем. Вось прыгожая дзяўчынка стаіць. Ну, он так, наверное, он как говорит. А еще по поводу того, что там в России. Зараз павернемся да Мікалая Віктаравіча. Я все... Не все, не все, не все. Амаль все съел. А вы еще не делаете этот флешмоб с тапками? Не, яшчэ не робім. Будзе. Усё будзе, тапкі з сабой. Хорошо, очень хочу. Много старых тапок. Нет, пока нет. У нас некоторые люди, бачыце, вот тапок есть. Можно полупить. Не, лупить не хочу, хочу сфоткаться. Няма пытанняў. Зараз я даем. Это очень важно. Если выпадет из обессиленных рук средства связи с миром, это никого Надо кормить. Вот эту девушку надо кормить. Она очень худенькая. Все на ходу, сябры. Главное, мы идем, если мы не изменим ситуацию. Шчыра дзякую, вельмі смачна. Я рада. Вы зрабілі мой дзень. Я паела. Я ўжо спрабавала. Скажите, пожалуйста, это будет только Минские движения? Я уже сказал сегодня, предупреждал, Я ем вось такую смаколікі. Мне вельмі смачна. как это может быть. Благодаря вам вся Беларусь видела. О, можно, не разгоняю, сказал. Следующий шаг, 31 мая, в центре городов вся страна. Нет, так если не разгоняют, так это сегодня не разгоняют. Потому что обязательно рядом со мной должен стоять человек. Если Лукашенко будет Молодцы на великах. Белсат. Тут як тут. Куды ж без іх? Ой, вельмі смачна. Шчыра дзякую. Там стаяць глушылкі, там немагчыма здымаць. Я не ведаю, як яны там стаяць. Там глушаць стрымы поўныя. Тут яшчэ ёсць магчымасць, а там выбіваю. Чуеце, у мяне стрымы срываюцца не таму, што ў мяне рукі не адтуль растуць, а таму, што там глушылкі стаяць. Угу. Что так мало? Только одна? Усё, шчыра дзякую, я паела. Яшчэ трэба пайсці каву сербануць. Так. Вельмі смачна. Дзякую. Клёва. Я цяпер сытая дзетка. Пайду працаваць далей. Так, я да глушылкі, напэўна, не пайду, таму што мне зноў вынесе стрым. А у мяне на другім правадзе сядзіць дзіцёнак у YouTube усё гэта піліць. Абяцала яму десятку заплаціць, так ён працуе. Я, напэўна, мяне зараз чуе, думае, о, ты зранку абяцала пяцёрку, ужо десятку взяла. Бабки растут. Так, трэба ж падзякаваць. Чуеш, сына, з мамы десятка за тое, што ты выводзіш трансляцыю ў YouTube. Давайце павернемся да Мікалая Статкевіча. Насамрэч там далей глушаць вельмі сеці і, ну, немагчыма здымаць амаль. Возможно случиться, когда на нашу сторону после длительного протеста перейдет часть белорусских сил, и какая-то часть попытается что-то сделать, и пусть другая ее остановит. А длительно это сколько дней? Я думаю, речь идет о неделях. В Армении, помните? Одна неделя? 11 дней. Несколько? Пока не уйдет. Даже... Пакуль не пераможам. Нет, так хорошо, знаете, чем это закончится? Такие митинги уже были и в Москве, когда, они помнят, там избирали Мосгордуму. Так не и в длительные Беларуси там были. Там Всё равно это были Беларусь. санкции. У нас, вы давно помните, чтобы здесь вот столько людей собиралось? Это здорово, что сегодня собрались. Это реально здорово. Давно возле дома правительства. Ну, я проводил там в 15-16 году. Вот сейчас кандидаты протеста вернули вам эту возможность. Вернули. Вы знаете, я думаю, и провокаторы, и просто люди, которые достало. Смотрите. Вы знаете, я процитирую себя, вот мое выступление на Великом суде. Говорю, он украл на миллиарды, опять захватил власть, особо тяжкое преступление. А ему в ответ только дверь побили. Да вообще-то молодцы, ребята, хоть это было. Не, смотрите, у меня есть идея. Короче, если вы предлагаете мирный протест и все дела, нас всех будут паковать, увозить на автобусах куда там в РОВД. Не завезут всех. То надо самим паковаться, чтобы некуда было Слушайте, спихивать. вас сегодня паковали. Нет. Так а чего вы нагнетаете? Нет, я не нагнетаю, но просто, опять странно. понимаете, сейчас можно разговаривать очень долго. Самаарганізаваная запакоўка маецца Сейчас на можно ўвазе? разговаривать, а потом к 9 числа сядем на жопу и всё. Хто будзе добравольна пакавацца, сябры? Вас половина месяца кампании. Вы, главное, сами не бойтесь, а то вы стоите, наверное, боитесь еще. И будут назначены новые честные Я не выборы. боюсь Ну так абсолютно. все, Нет, не все. Я не боюсь, абсолютно. Понимаете, что Просто я вам такая скажу? Вот ситуация как я уже была, и она извините, как я повторится вас еще раз. воспринимаю. Я делаю все возможное, чтобы показать людям, не страшно. Выходите. Вот площадка, за которую заплатили кандидаты протеста, там, их там и коронавирусом там заражают, и бьют, и арестовывают, но они заплатили. Один прорывался там, к нему присоединились еще. Вот есть площадка, пользуйтесь, не страшно, все нормально, безопасно. А вы выходите, говорите, паковать, арестовывать. Хорошо, я объясню. Можете Конечно. пока обойтись без этого? Могу паковать, я скажу, что делать. Пожалуйста. Я знаю, как это работает, почему вы еще не запаковали. Никто у нас ничего не запрещает. Так, а по итогу так и произошло. Вам это все не понять. Іван, Будет невменяемый. Поэтому вот это то, что он называет снег, это оружие, все, что называется. Девчонка дорогая, я еще это... Сгубили меня. Я забыла вам сказать, что чтоб он вернул за капитальный ремонт наши деньги. Я живу 36 лет в этом дому. И 36 лет... Не зроблены рамонт. Ни разу не делался ремонт. Ни разу. Где лежат эти деньги? У кішэнях у іх дзе Эти деньги, Всё которые спакрали. Всемирный Европейский банк дал, моя дорогая праправнучка, на борьбу с короной. Где они? 20 тысяч евро собрали в Беларуси. Ростислав, я вас запрашаю Где на каву. они? На каком расчетном счету? Там есть кава, там недалеко продается кава. Пусть он это все мне вернет. Так вы хоть запишите, дорогие. Мы з вамі ў прамым эфіры зараз Пресса гэты будет видеть свет в прямом бачыць. Эту мученицу, о память Освенцима нашу. Это ужас. Врачей никаких нету. Хорошие врачи втекают. А лишь бы какие не знают, где лучевая артерия. Это ужас. И вот я живу в 10 метрах, и моя доченька с 4 детками живет у 8 метрах. Многодетная мама. Никто не открывает двери, никто не приходит, никто не заходит. Вот так. Давайце ўсе разам гэта зменьваць. Мы тут для таго, Я каб гэта хочу змяніць. И хочу, чтобы меня взяли как великим учителем Унделерин на немецком языке. Я еще 15 лет его учила. Поглядите. Я выпустила в экономическом университете сотни тысяч качественных специалистов, дорогая, для разных отраслей народного хозяйства. Капитал страны. Меня помнят, меня знают. Шчыра дзякуй. Пойдземце ўсе слаў на каву. Я вас запрашаю. Так это все будет записано. Гэта прямы эфір, мы зараз выходзім. Равнодушие является А соучастием. по какому этому каналу? По БТ-1 или как? Не, з БТ мы не працуем, гэта ў YouTube пойдзе ўсё. Где будет? У YouTube моладзі пойдзе. Для моладзі вы зараз размаўлялі. У новости. Не пускают. Пойдземце, Усяслаў. Сябры, мы з Усяслава. Я насправдзе, ужо ў мяне поясница баліць трошкі. Я... Спадарні, няма чаго расчароўвацца, таму што я ўжо Белсат узяў інтэрв'ю. Я разумею. Ну, бачыш, яна звярнулася да мяне, я ж не магу ёй адмовіць. Так. Сказаць, што не, я вас слухаць не буду. Я для гэтага тут сёння з камерай. Загубіла. Дзе? Стапанулі. Так. Дарэчы, вось Гэта хто ў нас? Гэты. Цапкала, так? Цапкала, так. О, паглядзіце, якая чарга велічэзная да Цапкала. Поставить 14, объединяться с Бабарыкой и как бы разбирать. Паглядзіце, якая колькасць велічэзная людзей. Ну, и она уже поглядели, уже вырашылі, что наступны раз тут объединяются. А гэта, чакайце, Цапка... Не, гэта ж... Там Бабарыка. Так, ну я ж кажу, па колькасці Бабарыка? людзей Да. можна зразумець, да какого чаго. Кого там это. А, тут... Слухай, ну ты як цень у маім жыцці. Як цень. Зараз пойдзем. Надо печатать равнодушие, является соучастием, что-нибудь такое. Згодна. Ой, ой, падаю. Так, ну что? Што ў нас сёння яшчэ будзе? Мне здаецца, ну пойдземце. Я так разумею, што мы сёння... Я не магу выключыць, таму што ў мяне сарвецца трансляцыя і трэба будзе запільваць нанова. Вы ж не супраць, если мы... О, якія людзі! Прывітанне. Сябры, чакай, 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 прыгажусь, беларусы. Можна цябе здымаць зараз? Не, нельга, нельга. Таму усе лепшыя сябры побач з намі, як у нас так робіцца. З імі побач я не баюсь. Ну і хай ходзіць. Трымайцеся. Філіпу ад нас вітанне шчырае. Вот. Так, усе нашы сябры. Усяслаў, ну пагадзіцеся са мной. Ну вельмі ж прыемна, калі ты бачыш знаёмыя вочы. Вядома, конечно. І сёння шмат людзей, маіх знаёмых. Гэта цудоўна. Так. Это значит, что все-таки у меня правильное оточение. Так. Разумнае, прыгожае, Так. шчырае. Я заўсёды кажу, з кім павядзешся, таго і набярэшся. Паглядзіце, хто вакол мяне, і вы зразумееце, хто я. Ось, дарэчы, тут Вінцік Вячорка здымаў пра трускаўкі. Відэаролік. Ну, дарэчы, сябры, вы, напэўна, не ведаеце, гэта Камароўскі рынок. Зараз я перагарну ад нас. Вось ён так выглядае. Трошкі яго падфуфлілі, але, мне здаецца, не вельмі так якасна зрабілі ўсё. Так, я табе дам паручэнне, я табе дам картку сваю. Схадзі, калі ласка, каб я не захацела з камерай. Альбо патрымай камеру, мы сходзім каву купім. Ты якую п'еш? Ой, американо или экспресс? Зараз я спытаю, апошні раз тут карткі не прымалі, а прымалі выключна чамусьці купюры. Чаму? Мы ідзём па, мне здаецца, галоўны, да, такі рынок Менску? Ну, зараз, Камароўка. так, напэўна, так. Ну, Жданы же ж там зараз... Поза Менском, да. Поза Менску, па-першае, па-другое, там же ж іх зараз раскідваюць таксама. Самый старый рынок Минска. Так, сябры, я табе даю пауэрбанк, трымай асцярожна, і камеру. А мы зараз спытаемся, можа... Мне просто мало на одну карту. Ой, на одну каву. Ну, пойдем пашукаем, мы шукаем каву. Что это у меня працуе вспышка, ничего себе. Все, прыбрала. Этот, как его? А? Кафе тут справа большое. Этот, Там можна карты разрахавацца? Да, там же бистро или как его. Ну, пойдзем. Ты ўсё ведаеш. Дарэчы, зараз вельмі з цікавым чалавекам тут пагутарыў. Ён прынёс тапак, начапіў на палку. Ага, так, я бачыла. І гэта, оказывается, ІПшнік. Вось. І вось ён выказаў меркаванне, што, па-першае, галоўнае, якія рэформы правесці ў першую чаргу, гэта каб заводы, яны павінны быць прыватнымі, не дзяржаўнымі. Ну, звычайна, Вось. конечно. І, вядома ж, ён казаў пра бандыцкія падаткаабкладанне. Таму што, ну, праўда, Абсалютна згодна. Нават мой тата, ён калісьці быў, ну, у 90-х, там, калі Лукашэнка прыйшоў, бізнесоўцам, 70% ён павінен быў плаціць з прыбытку. 70. Гэта бандыцкае абкладанне было. І, конечно, многія бізнесоўцы, яны проста выходзілі. Угу. Так, былі серыя схемы. Вось. 70. Гэта Ну, амаль усё. Амаль усё. А зараз арэнда, налоги, падаткі, там, гэтыя штрафы, пені, усё іншае. Відо, У нас штрафы і пені закладзены ў бюджэт. Пра што ж яшчэ можна меркаваць? А дзе мы ідзём? Мабыць, мы тут нешта купім, не? Спросите про картку. А? А карточкой можно? Гэта цудоўна. Зайшоў в этот, Так. на Камароўскі рынак. Што, чакай? Не бачу каву. Какао, горячий шоколад. Вот, американо, капучино. А, бачу. Добра. Вот, мы О, латте можна ўзяць. Ты што п'еш? Этот, маленький экспресс. А, не-не, дайце, калі ласка, каву. Мы так, маленькую эспрэса? Да. Эспрэса. Дайце маленькую эспрэса, калі ласка. Вячаслаў, што вы п'яце? Не, не трэба яшчэ. А, чакай, цукар трэба табе? Не. І маленькі латачку, будзь ласка. Нічога. А, дарэчы, я ўзяла ў дзіцёнка тапак. Да. Цяпер засталося палку знайсці. Усё добра. Як гаспадара. Так. Вось. Дарэчы, пані Галіна, каму прыйшла ідэя зрабіць налепкі, дзе там перадзякую і таму падобнае? А гэта ж мае мемасы. Я проста, ну, я не... Гэты момант... Гэта Перснайдерс, я яму на канале мы размаўлялі. Быў велічэзны стрым з Discord, з іншымі там, ну, фішкамі, плюшкамі, якія яны робяць. І ён нешта сказаў, і я хацела яму падзякаваць. А ўсе ведаюць яго як Піра Снайдерса. І вось я яму сказала: «Пір, дзякую». І адтуль з'явілася адна налепка, а вось гэта, піпіска плюс. Гэта таксама мой мемас, таму што, ён, у яго зляцеў, яму знеслі ну, таксама ж гэта ўсё з-за Піра Снайдерса. Яму знеслі канал, і ён стварыў вось, сучасны канал у яго, гэта другі канал, і яму вельмі трэба было выходзіць у прамыя эфіры, як мы з вамі выходзім. І ён папрасіў падпіскі. І я падпісалася, і я калі рабіла ўжо, шчыра дзякую. І я калі ўжо рабіла пасты, я замест підписка українською написала піпіска. І яно пайшло па ўсіх нашых сябрах. Піпіска плюс, а яны мне пісалі, адкуль ты ў Менску ведаеш, якая ў Піра піпіска. Ну, карацей кажучы, вось такі залёт у мяне двойчы быў. Прычым гэта ўсё адбылося ў адну нядзелю, то бок, ну, я там паліла па жорсткаму. Ну, вось так. В Таму белорусской мове мордочка это ж Пысак. Пысак. Так. Усё, шчыра дзякуй. Да пабачэння. А еще... Усіслав. Не. Еще можно сказать мурзака, есть такое слово. Мурзака? Это диалектное слово Витебщины. Ага. Там кажуць мурзака. Цудоўна. Вось. Мяне проста бабуля, яна заўсёды любіла, яна сама з Віцебшчыны, распавядаць одну гісторыю, як яна калісьці, калі была маленькая, і у іх у хаце, Ой, што я зрабіла? Продолжаем снимать. Я могу подойти и рассказать вот про эту вот ткань для парников. С нее можно делать маски. А, да? Цудоўна. Зараз распавядзеш. Вось, у них неяк мешкаліся госці, і там хлопцы, яны на нейкім таксама дыялекце размаўлялі. Яны адзін за адным бегалі вакол стола. І адзін неяк выдаў фразу, што так, зараз узгадаем. Ну, там дакладна было: «Бо як плясну па мурзаках». Вось гэта прям клас. Клёва. Мне падабаецца. Распавядзі, калі ласка, пра тканіну. Искусственная ткань, она продается на рынке для парников, но она из такого же материала, как делаются медицинские маски. Вот. Гэта тыпу спанбонд, я разумею. Спанбонд, да. И можно поискать на рынках спанбонд плотности для медицинских масок. Это вот можно делать аналог продаваемых, и он не будет хуже. Цудоўна. Ну, дарэчы, я хацела б паведаміць, што Народная грамада, у нас ёсць швеі, якія далучыліся вось да акцыі падтрымаць медыкаў, і мы таксама з вокладкамі вось гэтымі спанбонду робім маскі і возім іх, дапамагаем медыкам, каб яны былі пад абаронай, таму што, ну, з боку ўлады не робіцца роўным лікам нічога. Таму Няма ж вельмі. Няма вірусу. Ну, гэта, ну, я кажу, гэта генацыд. Гэта генацыд, гэта яно ёсць. І што самае страшнае, што по факту-то недзе павінна быць 4000 ўжо памерла. Так. А яны брэшуць, што гэта ўсё пнеўманія. А вы бачылі статыстыку па пнеўманіях за апошні час? Там больш за 3000 людзей ад пнеўманіі загінула. Да. І ад сардэчных захворвань. І што мы маем? Чалавек, вось вусаты, і ён знішчыў Канстытуцыю, дакладней, пашоў супраць Канстытуцыі 91 года. Ён знішчыў беларускасць, ён знішчыў фізычна Красоўскага, Ганчара, Захаранка. Ён зараз утварыў генацыд. Внимание! На территории Комаровского рынка утерян фитнес-браслет черного цвета. А, я думала, зараз скажуць, на тэрыторыі Камароўскага рынку змагары. Внимание! На территории Комаровского І вось гэты спіс, утерян фитнес-браслет. Ён толькі сведчыць пра тое, што гэты чалавек добра не скончыць, яго парвуць. Ну, я прапаную яго судзіць, але судзіць, як ён судзіць нас, згодна усім статтям Крымінальнага кодэксу, Канстытуцыі і усім тым дакументам, якія яны наляпалі за ўвесь гэты час. Адзінае, што я першае, мне здаецца, калі мы зменім уладу, адбудзецца, сябры, мы прапануем адмяніць смяротнае пакаранне, каб мы маглі звяртацца з вамі у юрысдыкцыі міжнародных арганізацый, то бок мы ўжо ў Совет Бяспекі будзем па правах чалавека там удзельнічаць, таму што адзіная статья, якая зараз нам гэта не дае зрабіць, смяротнае пакаранне. На жаль. Яны гэтым вельмі карыстуюцца. Вось. Але тым не менш, любы такі дыктатар, любы дыктатар сканчваў заўсёды вельмі дрэнна. Мусаліні, яго просто парвалі, павесілі на запраўку. Ой. Вось, і астатнія. Прабачце. Я тут... У меня ўсё ў руках, і я ўжо просто, ну... О, мне трэба ўзяць просто яшчэ, ну, тэлефон таксама сядае. Вось. Мусаліні, потым Кадафі, потым гэтыя... Боже. Чэхаславакія. Я не памятаю. Сябры, вы памятаеце, карацей кажучы. Яшчэ ні адзін дыктатар, ён нармальна не скончыў. Заўсёды народ зносіць і вельмі-вельмі... Ну, ёсць выключэнне, як Мао Цзэдун, але Кітай гэта іншая гісторыя, там Зовсім інша, там і ментальнасць іншая, і яны... І не ўсё так дрэнна ў Кітаі да апошняга часу было насправдзе. Яны і эканоміку падцягнулі, лічыце, яны другая эканоміка свету. Так. Я так разумею, што Усяслава трэба адпусціць. Час без. Сколько тебе еще сейчас? Уже тата. Так. Пару сюжэтаў трэба зняць. Вот. Так, мы зараз адпускаем Усяслава, каб ён мог зрабіць пару інтэрв'ю. Усяслаў, шчыра дзякуй. Шчыра дзякуй вам. Нагадую, сябры, канал «Тутэйшы шляхціч». Калі вы хочаце размаўляць беларускай мовай так жа ж прыгожа, як і я, Калі ласка, завітайце да Усяслава, і ён вас абавязкова навучыць. Дзякую. Шчыра дзякуй. Усё, да сустрэчы. Так, мы схадзілі, купілі каву. Зараз, напэўна, мне трэба дзесьці стаць, таму што я ўвесь дзень хаджу сёння і. Сябры, прабачце мне, калі ласка, я ў YouTube не бачу вашы каментары. Зараз я паспрабую ўзяць тэлефон, паглядзець сваю трансляцыю і адпавесці вам максімальна, пакуль я п'ю каву, на пытанні, якія ў вас там былі падчас трансляцыі. Артур, ці магу я цябе папрасіць, патрымай, калі ласка, камеру, а ты мне дай свой тэлефон, я зайду на свой канал, пагляджу, мабыць, у мяне там Добра. ёсць каментары. Калі не складана, а то я сёння у Facebook, а ў мяне яшчэ ідзе трансляцыя ў YouTube, і я хацела б даведацца, мабыць, там нешта пішуць. Праз мой тэлефон зайсці? Угу. Зараз. Так, куды? У YouTube ці Facebook? У YouTube. YouTube. Зараз. Ой, сябры, у мяне смачная кава. Я толькі што смачна паела, там былі смачныя рэчы. Аляксандра Гречишникова, жонка. Вот, приложение или? Так. Усё, шчыра дзякую. Или браузер? Што зраблю. Зараз я, сябры, павяртаюся ў YouTube да вас. Зараз паглядзім, што там у нас. Трошкі з вамі паразмаўляю, таму што насамрэч сёння яшчэ не бачыла, што там на Ютубе. О, здравствуйте, Павел. Ну да, понятно. Потому что мне не атрымліваецца. Што не атрымліваецца? Я не магу літару Н набраць. Ну, я ў пальчатках, таму складана. Я магу набраць. Ну, я зараз вось так. Ну, лайв у мяне гарыць, лайв. Я бачу. Усё, сябры, зараз я пачытаю. Калі не складана, можна я вазьму ў цябе тэлефон, сама прысяду на лаўку, а ты будзеш бачыць, што я з твайго тэлефона зараз у яго Facebook чытаю на YouTube сваім сябрам пытанні. Можна я, Артур, вазьму твой Добра. тэлефон на 5 хвілін? Добра, на 5? Так, ну, 5-10 хвілін адпавесці проста на пытанні. Шчыра дзякую, я тут, я нікуды не збегла. Дарэчы, насамрэч гэта адзін з раённых кіраўнікоў. Сябровачкі мае, прыемнага вам апетыту. Сябры, зараз я вас так пастаўлю сабе ў каленкі і буду адпавядаць на вашы пытанні, якія вы мне задавалі ў YouTube. Я аджала ў Артура тэлефон яго. І зараз буду з вамі размаўляць. Так табе зараз патрэбна ў Facebook зайсці з майго тэлефона? Не, у YouTube. Бачыш, у мяне ідзе трансляцыя ў YouTube. То-бок, ну, а людзі туды пішуць, а я не бачу, таму што я сама ў Facebook. Не гледзячы на тое, што ў мяне 1000 падпісчыкаў, мне YouTube не дазваляе здымаць з YouTube. Тут проста мой акаўнт. Не, гэта мой акаўнт. Гэта мая старонка, я выключыла сваю прамую трансляцыю, бачыш? Не, я разумею. Я не Зараз. буду фізічна, я буду адпавядаць на голасам. Не пісаць. Усё, я понял. Артур, гэта маніпуляцыі блогерскія, не звяртай увагі. Мы ж выкручваемся ў любым выпадку. Ой, тут нешта у вас, нешта, напэўна, ёсць. Не? Так, сябры, мы з вамі п'ём каву. П'ём каву, хаваемся ад сонейка і чытаем каментары. Шчыра дзякуй. Я вас зараз прывітаю. Абавязкова, Серж. Бачу, бачу. Вітаю, сябра. Я не ведаю, мабыць, сонца вам трошкі будзе мешаць, але, ну, прабачце, сонейка, яно такое. Зараз я спрабую, каб трошкі мяне бачылі. Олекса Ковалів, вітанечка, шчыра дзякую, што завіталі. Андрій Гришин, чому вони говорять мовою окупанта? Це, мабуть, бульбаши, а не білоруси? Ні, я не білоруси, просто, ну, розумієте, коли 80 годов вам нав'язують одну і ту ж мову, ну, ми вчора розмовляли про англійську мову, яку я не пам'ятаю. Але я впевнена, коли б зі мною кожен день розмовляли англійською мовою, я б розмовляла англійською мовою. Тому це не проблема. Артем Ігумін, вітаю. Оленка Зоріна, сонечко моє, вітаю тебе. Василь Сокач. Ситі довольні, хліб і видовище, ніхто, нічого не міняється. Ну, щось таке є, так. Давайте я, мабуть, від Соніка пересяду до вас. Ось так. Полишучка какая-то. Що? Хто полішучка? Я білоруска, українського походження. А, ну я слышу, что на украинском. А, на украінскім, таму што украінскім. краіна Украіна. На украінскім. Таму на украінскім, так. Я дзякую сваім сябрам за тое, што яны прыйшлі да мяне на канал, і тут таксама ёсць людзі з Украіны, а я ведаю мову. Слушайте, вы попробуйте, вот я сам живу, но я сам дубоватый, пробачьте. Нельзя вот распустить по всей Беларуси вот эти вот в Ютубе, чтоб люди, Что зрабілі? Чтоб люди подали объявления или эти данные, сколько у них умерло людей от короны. Тихо, а я скажу как. Все эти люди или в пакетах завернуты, или их жгут. Они Вот. И вот, чтоб люди подали, чтоб он не врал, понимаете, потому что если где это, у Швеции или где, я не помню, там где-то 30 тысяч заболело, так у них тысяча там или что там. А Больш, тут больш за 4. Да, о, понимаете. Больше вот, за 4. Вот это вот кинуть клич и потом сказать вот-вот и выложить все данные. Сколько вот, понимаете? Я згодна з вамі. Ну, гэта ж трэба, разумееце, зараз вельмі, па-першае, багата кажуць, што гэта пнеўманіі. То бок яшчэ трэба абапірацца на пнеўманіі, глядзець, колькі пнеўманій насправдзе было. Понимаете, ну что там, я тоже переключусь на белорусского. Давайте. Вы ведаеце, что, ну чему, что там дурнее люди, дурнейшие люди в этой Италии или в Швеции? Так. А, что это, не зразумела? Ну, Сябры, чуеце, прапануюць агучыць. Ну, мне здаецца, агучым, гэта будуць такія агульныя і пнеўманіі, і сардэчныя захворванні, якія былі, таму што людзі ж паміраюць таксама, калі становіцца дрэнна, сэрца не вытрымвае. І Ну, так што? ад афіцыйнага кавіду. Ну, мяркую, што зараз на сёння статыстыка где-то дзесьці блізка 5 тысяч загінутых у Беларусі. Але афіцыйна, вы ж бачыце, брахня брахнёй. Нават не гляжу, не абапіраюся на яе, таму што Так ведаю, што мне, яны знаете, брэшуць. просто сказать вот так вот сколько в пакетах, а что ж ты брешешь, чего ж ты брешешь? А, чего Так. ты? Вас, вітаю. Так это былі Бабарыкіны. Так, слухайце, там так цікава, з аднаго боку гэтага, я калі чую фамілію Цапкала, памятаеце, на Расіі ёсць такая банда Цапка. Вось мне чамусьці такая асацыяцыя, прабачце, банда Цапка. А Бабарыкі тоже, ну, барыга барыгай. І таму, ну, у мяне такія дрэнныя асацыяцыі на іх Не, рахунак. Да ну, господи, ну что вы. Там маленькая колькасць, там по 5, по 10 человек. Это его как головный, вот теперь сын был батька, теперь сын. У меня, видите, даже фамилия. Але цыган нам не бацька, вы ж памятаеце. А? Цыган нам не бацька. Не-не, я не этой батька, а это вот, теперь выдвинул президента. Как его? Назовите фамилию. Я не памятаю, я за імі не стежу. Нафіга? Ну, это вот, Я ж за их Жириновский наш. Я ж за іх не пайду галасаваць. А, ну, да. Зараз, Артур, тут не было звонков, я табе адразу аддам. Вы связаны с этими блогерами или нет? З якімі? А? З якімі? Со всеми. Ну вот, Ну, допустим, конечно, с Тихановским. знаете? Конечно. Я толькі што з ім размаўляла, мабыць, паўгадзіны таму. Слушайте, ну как вот я с ним... Я, знаете, что вот когда его первый раз арестовывали, я был полностью свидетелем этого всего. Представляете? Так. И вот я все хотел с ним встретиться, и никак не Вось ён сёння тут, можаце, ёсць Да магчымасць да я яго уже спакойна тут подходил, не- Проста, ну, яму задаюць пытанне, а я лічу, што яму зараз не пытанне даваць трэба, Не, а я даваць магчымасць идею, сказаць. Так. Именно идею. Какие там пытанні, мне это надо. Калі б Лука яшчэ выкарыстоўваў Макея ці Румаса, ну, магчыма было яшчэ нешта меркаваць. Але Бабарыка гэта ўжо Ай, труслівая кіньце. прапанова Лукі, нават спужаўся свайго Люди. асяроддзя. Так. Поймите, не надо, никого не надо. Никого, то есть ни за кого даже я думать. Те, кто служит Лукашенко, Василь это просто все Дзякую, подонки. Джекс, вітаю. Так, падонкі. Все до одного, вся милиция, я говорю, а милиция, если она молодая, вот совершенно чуть-чуть, так они дураки, а так все подонки до одного. Джекс, а з агучкай займаецца пытанне? У вас пытанне ці не? В стране вымирает население с 93 года от алкоголизма. Каждый год убыль населения Ну так что? район. А Уже мы пьем вымерло каву. 800 тысяч населения. Ну так что? Надо сию же минуту сухой закон. Какой? Мы не п'ем нічога Узурпатор, алкагольнага. диктатор виноват в алкоголизации. Ну, яшчэ ён вінен у тым, не што это, нас не людзі это хварэюць. главное, не это главное. Пусть он будет диктатором, это главное, лучше выбрать А, до этого рэчы. Ким Чен Ына, чем его. Інна, я сёння дадам вам модерку, я не бачыла вас. рулетцы, ну я так разумею, вы проста пакінулі ўжо Израиля, чем Беларуси. Чат рулетку. Я пахадзіла хвілін 20, шукала вас па Амерыцы, не знайшла. Я сёння дадам вам модэрку, зможаце дадаваць інфармацыю, якая ёсць у вас. Таму вітаю, шчыра рада бачыць у чаце. Жаночі сукні. А, ви, напэўна, яшчэ з таго моманту. Так. Жаночыя сукенні. Ну, спадніцы ёсць яшчэ. Стрім з Києва, Майдан Незалежності. Василь Сокач, я бачу, що ви там вовсю лобіруєте інтереси своєї картки приватної. Путін хуйло, вітаю вас. Інна Лапіцька, таракан охороняє подразделение «Алмаз». Ну, насправді я чомусь лічила, що більш буде ціхароў і ментоў, але насправді нікого сьогодні тут такого. Яны ходять, ми їх бачимо, я не думаю, що вони під масками сховали свої твари, але їх в очі палять, насправді, ми їх бачимо. Але насправді я не бачу такої кількості запужувань, як ви були на інших акціях. Бачили, колькі ціхароў стаіць? Ну, в этом, А сьогодні я, до речі, не зустріла ані одного чоловіка з камерою. Я бачив, у них эти камеры были, вот, ну, ихние, вы знаете, небольшие такие. Я Да, бачив, за наши гроши купленные. Да, я бачив двоих таких, и они даже стояли рядом. И я даже им позировал умышленно. Парашка кине грошей на виборах, а не за Лукашенка, а за іншого свого кандидата, і може нічого не вийде з боку опозиції. А, ні, ви зараз зрозумієте, зараз мета опозиції – гэта мирні сходи. Нам не треба гэтыя подписи, їх не існує. Любы, хто пакіне свой подпіс, ён, хутчэй не за кандидата, а супраць Лукашэнкі. То бок у нас зараз людзі, вось я вам покажу просто. Величезная колькасць, а мы тут з 12 гадзіны, і людзі не расходзяцца, то бок, мы трошкі тут разбегліся, хто паесці, хто папіць кавы прыватна, таму што, ўжо пачатак 4-й, мы яшчэ, не обедали, насправді, ось я першы раз каву сабе взяла папіць, таму, не, гэта не за кандыдата, гэта супраць кандыдата. Але щоб заводи у вас не стали таким приватним, як у нас в Україні, монопольної руки. Заводи повинні переходити у приватні руки, я лічу. І повинен менеджер, який керує гэтым заводом, калі ёсць сэнс з гэтага завода, пачнем з гэтага, ён павінен, канешне, адпавядаць усім, што тым зобов'язанням, які ён на сябе взяў. Нема прыбутку, нема зарплатні. Значыць, ты дрэнны менеджер, ты не можаш зарабляць грошы і ты не ўмееш кіраваць. Вось і ўсё. А калі ёсць сэнс таго заводу, ён будзе канкурэнтна здатны. Калі ён не канкурэнтна здатны, навошта ён патрэбен краіне? На Заході немає авторитаризму, тому статистику вірусу адекватно. Згодна, абсолютно. Глупо хвалити Китай, вони багато чого підробляють або виготовляють західне по ліцензії. Сам Китай мало що знаходить. На Китай рівнятися нічого там. Я не кажу, що нам треба рівнятися на Китай, але коли ми заводили на рахунок диктатури, там не, я не ведаю, ці існує, я не там не живу. Мне складана казаць, але я бачу, што Китай, ён як, так, ён не крадуць, тое ж самае робяць, яны ж, гэта краіны Азіі, якія, я не лічу, што яны там все тотальна такія, але, красці, брахаць, забіваць. Забіваць, красці і брахаць. Два ефіри на двох гаджетах, дивишся, в мене також, мені чомусь обрубили інтернет у дитинка телефон, я повинна сьогодні була взяти телефон у дитинка. Сябры, я зараз выхожу в Facebook, YouTube мне не дае дазвол пакуль стрымы проводить праз YouTube. Я зараз... Иди сюда, куды побег? Я тебе не бачила, не правда. Сідай побач со мной. Мы з двух гаджетов. Некалькі хвілін. Гэта мой сябр, хто не ведае. Вітаю. Прывітанне. Ну як справы, як табе сёння, як ты мяркуеш, як сёння падзеі, якія мы бачым? Мы сёння бачым вельмі павольныя падзеі, вельмі спакойныя, ціха. Няшмат прадстаўнікоў улады, ні міліцыянтаў, ні ціхароў ГАІ. Няма. Ціхароў няма. Так, я тут, Амаль. я амаль тут ўжо гадзіну адну. Я думаю, усё будзе добра. Пройдзем гэты этап такі добры. А, трэба Грэту паклікаць, каб яна пабачыла твае вочы бліскучыя. Ну так Грэта ж, яна зараз у Вільнюсе, яна вельмі радуецца таму, што у іх адчынілі Адчынілі мяжу. А у нас да. мы як лузеры, таму што у нас няма каранціну, і мы насамрэч як лузеры сядзім у Беларусі і не можам нават адпачыць пару дзён у Вільнюсе з маёй сяброўкай Грэтай. Можам. Але зараз будзе і віза некалькі танней. А, паслухай, а вось візы, ну у нас жа стаяць візы, і што, іх не будуць нам пралонгаваць неяк? Бо мне, ну, слухай, мы страцілі, лічы, 3 месяцы візу, і яна проста як вецер вылецела. Мяркую, што будзе И не так. стыдно, дед пришел. Не будут, Дед не будут, пришел, не стыдно, против допускать Лукашенко, беларусаў видимо, выступает. праз мяжу. Будзем вяртацца ўсе дадому зараз. Калі не будзе ўведзены каранцінныя меры. Ну, гэта жахлівая сітуацыя, таму што, разумееш, адчынілі ўсім, акрамя нас, і ты ў гэтым сэнсе, ну, я сабе мяркую нейкім. Я разумны чалавек, я здаровы чалавек, і я бы каранцінныя меры соблюдала, няма пытанняў, я ў самаізаляцыі 3 месяцы прасядзела. І я, разумееш, і я зараз з-за гэтага паскуды павінна сядзець дома, таму што ён на пару дзён не вёў каранцін. Добра, спадарыня Елена. Так, пайду. Пайду ўжо да сваёй Суполкі? Добра. Я вас знайду потым. Потым знойдзеце. Так, Всё, далучуся. всё, да пабачэння. А вас Всё, дзякую. а как вас зовут в Ютубе? Мяне завуць, хто не ведае, Хелен Мінская. Далучайцеся. Как? Хелен. Мяне завуць Алена. Ангельская гэта Хелен. Ну. А Мінская, таму што я жыву ў Мінску. А, і... Хелен Минская, да, я пару раз вас смотрел. О, бачыце, я вядомая. Вы зараз побач са мной сядзіце. Адзіная, як я кажу, блогер палітычная спадніца. Таму А ну-ка, працуем. ну-ка, я погляжу, я на вас подписался или нет. Давайте, поглядите. Так, ну что? Понимаете, у меня что-то 2 месяца, 2 дня не я берегу, не идет зарядка, понимаете? Но я приспособ... О, Доўга будзе прадоўжвацца непадобства, а я не ведаю, паглядзім. Так, трансляцыя ідзе, Фейсбук, усё добра. Сябры, ну, насамрэч тут зараз, ну, трошкі адпачылі. Зараз пойдзем, паглядзім, што адбываецца Нет. на тэрыторыі там, дзе мы былі зранку. Нет, понимаете, нет, не, он этот... А что у вас с Нет, телефоном? разрядился. А, телефон сел. Ну, тут я вам не дапамагу, на жаль. Не, чаму? Сколько там осталось? Я не бачу, а дзе ў вас тут напісана? У меня вот тут вот вверху где-то. Не, не бачу. Знаете, как вот так вот чуть-чуть вниз. Не. Не, это не то. Не ведаю. Ваш телефон, глядзіце, так, не Он трэба. очень классный телефон, понимаете? Всё, Артур, шчыра дзякую, я паглядзела, усім адпавела. Я потым папрашу яшчэ ў некага. Ну, я потым Артура зноў паймаю, ён Елена добры Минская, хлопец. Елена Минская. Не, я просто скоро ухожу. Я зразумела. Не, мне толькі для Ютуба, каб я магла адпавесці на пытанне. Я адпачываю, таму што мне ўжо дупа баліць, прабачце. Мне уже все, у меня там, где позвонок, у меня уже он скоро высыпется у трусы просто. Прабачце мне мой французский. Болит спина, потому что я, бачыце, з гэтай вось болванкой хожу весь ранок, каб не вырубился у мяне телефон. І вось я з гэтай балдой села попить каву, потому что еще у меня постоянно падает, я боюсь, что каб мне не кинули якую наркоту ў рюкзак, я не могу его на плечи апрануць. И он у меня на одном плече висит, ну ничего. Такая наша праца. Он, Анжелика побач со мной стоит и на мне кивает. Она увогуле у гэтым сидела, у ИЧУ. И ничего, вытрымала. А я тут не могу с пауэрбанком справиться. Мы не знали, как по-белорусски. Скажите. ИЧУ. Ізалятар часовага ўтрымання. Скажите, а вот как научиться? Вот одним телефоном. Ну, видите, я ж пенсионер у меня. А что вы маете, что А вы вот маете на как бы увазе? Вот я мог бы вот одним телефоном вот сделать блогером стать? С одним? Конечно, а я як працюю, бачыце ж? Так у вас же что-то еще я вижу. А гэта мне, каб у мяне калі сядае телефон, гэта, Ага, ну, ну, это аккумулятор, я думаю. Гэта так, гэта акумулятор, ну, гэты якасны, а ёсць, ну, такія не вельмі якасныя. Гэта каштаваў 40 даляраў, а ёсць 10 даляраў. Там ёмкасць просто меншая. Не, а так мне уже яго хапае на 3 дня на марозе. То бок я зімой, калі выходзіла ў стрымы, ну, яго доўга трэба вельмі. Ён, напэўна, у мяне 2 дні, каб яго поўнасцю Зарадзіць. зарадзіць, так. Але ён і працуе на марозе, ён у мяне працаваў, ну, 3 дні, да? Мы выходзілі, напэўна, пятніцу, суботу, нядзелю, я на адным пауэрбанку, А вот і ён нармальна ў мяне як гэта вытрымаў. научиться это все зрабіць? А так бы было бы вельмі цікава. Я бы себе назвал, знаете, ну, что-то потом сверхадукаваны дилетант. Клява. Что, да, знаете, с какими сказал бы, что сверхадукаваны, а тому, что мне 81 год. Главное желание. Ну, и вот как это вот не могу. Показал кто-то. Да, вот кто бы показал. А еще Ай, мне никто инвалид не первый. показывал. Ай, ну так вы же, господи, вы только со Мои школы. сябры Вы, только. да. Вы со школы только, у вас уже, да. А я вот всего лишь 2 года как этот телефон имею. Мабыць, мы з вамі сходзім да канца, паглядзім, што там адбываецца. Сябры, пойдзем. Шчыра дзякую вам за размову. Пабачымся яшчэ. На будущее я приеду. А почему так только через неделю? Елки-палки. А таму што, ну, людзі ж працуюць. Працуюць. Хто не Людзі працуе, хочуць той не працаваць. ходзіць. Не, мы будзем, мы ж экспромтом выходзім у И любы хотя час. бы вечером. Но вечером это уже значит после 6. Я б кожны дзень выходзіла. Мне не страшно, я не баюся. Няма Мне тоже пытання. очень добро, у меня работа хорошая. Меня Так. всегда с работы отпустят. Усё, шчыра дзякую. Напэўна, так, трэба папярэдзіць, бо будзе... Гія з'еў мае смаколікі ўсе. Мы пойдзем, пройдземся да Якуба Коласа и обратно. Не понял. Да Якуба Коласа пойдзем. Хачу паглядзець, колькі людзей. А, я не могу вам препятствовать, пожалуйста. Не, я проста папярэдзіла, што мяне няма. Ну, на телефоне, если что. Ага, пан Валентин думае, а калі ты была побач? Вечна гэта... Да, я чувствовал это. Я гэта адчуваў. Так, я сёння з такімі цікавымі людзьмі паразмаўляла, мне так, ну, вельмі прыемна сёння. Трэба будзе зрабіць ролічкі караценькія, але гэта будзе потым. Добра. Каждый сегодня сделал свою функцию, и все молодцы. Так, і ў мяне дзіцёнак, слухайце, сядзіць. Я вам ужо десятку паабяцала, ён сядзіць, маніторыць, у мяне абрывае связь, і ён заново заходзіць у YouTube, усё робіць. Молодцы. Таму, сына, дзякуй шчыра, што ты мяне падтрымліваеш. Малайчына. Сапраўднага хлопца выхавала. А гэта ідэалагіня падыходзіла да Сяргея, прапанавала яму нейкую фігню, ён кажа, не-не-не, мне не трэба. Ну, гэтыя, што прыходзілі. Я зразумеў, а Так. якую фігню? Яна нешта яму сушыць у рукі хацела, ён адмовіўся, яна кажа, я пайду вашым актывістам сушыць. А, можа, і Нейкія фігуркі. Заўважанне там. А я не ведаю. А, прикол. Ну, а смысл? Нехай радуется, что живая и целая уж Ну так, зайшла згодна. отсюда. Згодна. Скоро буде по-другому зовсім. Скоро буде ховатися. Ну, не зря год работали. А мы ўжо стэнды склалі, да? Я зразумела. Мы хочам прайсціся да Якуба Коласа. Сходите, там, кажуць, перекрыли метро. Даже? Да. Нічога сабе, Потому пойдзем. что Ідзем людей пераверым. забагато и противодействуют. Ты з намі да метро? Иду. Пойдзем. Пойдзем да метро. Ну, я хацела проста паглядзець, колькі людзей насамрэч зараз побач. І ты разумееш? Я разумею, што людзі прыйшлі, поставили подписи. Не, стаяць! Паглядзі, колькі людзей там. Но люди-то сменяются, новые приезжают, старые уезжают. Ну, мабыць, так. Мабыць, так, Почти так. 4 часа и уже у самого... Так, сябры, 4 часы, але чэрга яна менш не становіцца, як вы бачыце. А Сяргей, ён дзе? Вот маечку Ленинград 2 часа назад я видел почти у самого входа в метро. Ой, давайце спытаем. Вы не супраць? Пару слоў. Я супраць. Супраць? Супраць. Супраць. Беспределу. Ой, Я так по-русски. клёва. Свой чалавек. Не, няма пытанняў. Проста мы пабачылі вашу майку, мы вас бачылі там у канцы яшчэ. Скажыце, калі ласка, што вы сёння адчуваеце і з якой мэтай вы сёння тут? Ощущаю гордость. Вы як вам зручна Да. кажыце, гэта не прынцыпова. Гордость за то, что мне хватило смелости выйти и выразить свой протест против. Клёво. Против таракана. Тараканов надо душить. Згодна, а Тараканы вы это чулі, што празвалі ўжо ў Беларусі тапачная рэвалюцыя? Слышал. Клёво. Мне падабаецца назва. У меня тапок. Мы ни на кого не будем похожи. У меня тапок с собой. Цудоўна. Растения, Специально выбрал, розы. Специально выбрал старый тапок, потому что видел, тут с новыми ходили. Я говорю, на такого таракана такая тварь, что жалко нового тапка. Згодна. Новых тапков. Шчыра дзякую, што вы далучыліся. Калі ласка, сябры, паглядзіце, якія беларусы, якія прыгожыя вочы. Далучайцеся да нас, падтрымуйце нас, тут заўсёды весела, пажартуюць. Ніхто не, я не бачыла сёння, каб хтосьці кагосьці абразіў. Вельмі цудоўны у нас. Паглядзіце. Весь народ стоит здесь с гордостью, потому что никто не ожидал, что придет такое количество. Никто, я уверена. Мы тоже не ожидали. Я очень Але обрадован был, я прашу заўсёды, калі ласка, ёсць сэнс выходзіць, выходзім. Зараз трэба праявіць сваю грамадзянскую пазіцыю. Сэнс ёсць ужо у всех. Так, бо Потому ўжо что тут уже сядзіць, эта заманала. влада. Заманала. Ужо ўсё. Няма. Всё, гатуйцеся. Мы скоро под дом правительства в такім составе, як прыйдзем. Это такая, мне здаецца, справа, я Клёва, бачыце, як вось, ну, водгукі якія ў беларусаў. Мне заўсёды прыемна чуць іх галасы, таму што яны ўжо ўсё, ўжо няма проста цярпець сілу ўсё гэта. Жыве Беларусь! Клёва. Я яго то губляю, то ён як проста джын з лампы з'яўляецца ў маім жыцці. Вось паглядзіце, чэрга не скончваецца 4 гадзіны. Дистанцию выдерживают. Так, дарэчы, я калі ішла зранку тут, амаль усе людзі трымаліся сацыяльнай дыстанцыі. То бок расцягнута яшчэ чэрга за рахунак таго, што людзі дзейсна, ну, некаторыя толькі людзі, вось Сергей Тихановский, давайте да яго падыдзем. Вось ён з дзіцёнкам фатаграфуецца. Эць, эць. Я яго не дастаю пытаннямі, таму што ў мяне ў самой голасу няма. Трэба багата піць цёплага. Я ўпэўнена, у яго таксама няма голасу. Ну, таракана так говорит. Стоп, таракан. Работа над тапком для машины идет или нет? Да, я только у нас есть мягкие, так, над тапком. У нас уже в машинах лежат эти огромные тапки, железные и мягкие. Ну, мало еще пока, на все машины Я могу не хватает. пошить, у меня Сейчас есть такой принесут, фетр будем, толстый такой. фотографироваться. Сергей, як вы мяркуеце сёння, ну, прыкладна да якога часу людзі могуць тут Я быць? не знаю, ну, надо, если люди есть и... А давайте прапануем да перамогі. Ну, по закону не позже 22 можно, поэтому точно не дольше. Карацей А там- кажучы, да, сябры, далучайцеся до нас, прыходзьце, мы ўсе тут. Вось Сергей Тихановский, як вы любіце, собственной персоной, вас чакае. Толькі не кантуйце. Селфи можно сделать, да. Так, не кантуйце пытаннямі, таму што ў яго голас сядае, як і у нас ва ўсіх, хто гаворыць шмат, таму паберажыце яго голас, ён яму яшчэ гэты рупор патрэбен будзе ў будучыні. Спасибо. Шчыры дзякую вам за працу. Ось яшчэ стаяць людзі, людзі, людзі. Слухайце, ну, я здзівована, насправді. Я здзівована, так, людзі малайцы. Я думаю, что будет больше 5000 человек. Сёння? Сёння, да. Мы палічым увечары толькі зможам. Ну так. Сменяемость идет. Правильно сказали. Я никак не подумала, что будут, ну, вот с таким... Жыве Беларусь! Там гаишники дальше! Блин. Яны не боятся. Яны не боятся. Давайте подойдем до тапка. Вітанне, вітанне. О, покажите. Вы... Гэта ён. Дзякуй, гэта ён. Шчыры дзякуй, дайце паціснуць вашу руку мужнюю. Давайце так-то локоточками, как бы не заражаць адзін аднаго. Сябры, ну, мне здаецца, мы сваю справу на 100% зрабілі. Там далі стэнд, нас назвалі нашу ўжо, ну, там нашы уже был. ідэі. Так, тапочная революция. Да, был я там, стоял, слушал, там тот, кто подписи собирает. Добра. Ну, подписи, а в кандидат, ну, наблюдатели. Так, я сустракала людзей, якія зараз яны спачатку, і яны кажуць, што яны потым павярнуцца і яшчэ стануць у чаргу, каб паказаць, што людзей багата і яны не разыходзяцца. Это я уже там, я первый раз прошел, народ порадовал, потом пошел. Клево, супер. Проголосовал, ну, голос. А мне здаецца, нам усім такія трэба зрабіць тапкі. Ну, крэатыў. Обычно по городу, когда идешь, там вот эти особенно, как их называют? Ставить на Так. Ну, как их, блин, городские эти мероприятия всякие. Там торгуют, Но. торгуют, там много эти змеи. Так. А я сегодня Ну, ярмарки, хотел звичайно. сегодня таракана найти, купить, я шесть магазинов съездил. Торговые большие эти, Момо там, такие все, нигде нету, блин. Какого-то частника там нашел их пышку такую. Ну, хотелось побольше такого. Ну, какой Не, есть. клёвый таракан, клёвый. Нормально, как бы. Я хотел Сябры. большой, чтобы понятно было, что это большущий таракан, что уже как бы это. Уже Ведаеце, мне вельмі, вельмі, вельмі мне падабаецца, што беларусы з пачуццём гумару, з сарказмам да гэтага, то бок без агрэсіі. Мы зараз, ну, правялі большую частку сёння дня у эпіцэнтры. У нас толькі адзін правакатар быў. Адзін правакатар, такога ніколі не было на акцыі, каб адзін правакатар. Яны ж звычайна А тут стаяць паўсюль. провоцировать. Не, я думал, что будет такое, там кто-нибудь с маской, без маски начнет бегать подписи. Мы раздаем маски. Гэта не працуе. І пальчаткі мы забяспечваем пальчаткамі, маскамі. А мы ведаем, што Гармошкіна будзе да гэтага чапляцца. Я вот думал, что так и будет, как бы, что кто-то начнет бегать. Даже какой-нибудь там чудика голову запустит или еще что-нибудь. Не, бачыце, Тихановскому могу сказать так, это повезло, наверное, все-таки, что жена пошла, а не он. Потому что если бы он был, и он как стримы ведет, его бы там упаковали. Ну и, так. возможно, как бы ему и не дали этого всего. Так что тут он сейчас свободно ходит, сколько хочет показывает. Если ему сутки опять начнут какие-то там вписывать, ну, как бы, он же ж не кандидат, его не снимут. Ну, как в прошлых этих выборах Ён было. у ініцыятыўны, ён кіраўнік групы, у яго зараз ёсць імунітэт. Ну, у него только, да, и вот как и инициатора могут просто там аккредитации лишить, если он лишнего будет позволять. Ну, гэта так трэба парушыць. Ну, хаця у нас у нашай краіне, я ўпэўнена, Понятное каб дело. дакалупацца, няма сэнсу шукаць стаццю нават. Таму што я кажу, зараз караюць людзей за таго, чаго не было. Ну, дарэчы, там вельмі такая атмасфера клёвая. Мне падабаецца, што беларусы з гумаром. Я уже второй раз тут шел, вот, только что пришел, народ. Так, напэўна, развлекает. зараз ідзем. Ну, я з задаволеннем. Шчыра дзякую. Причем я вообще не творческий человек. Я технический. Ну, вчера вечером придумал идею. Клево. Сегодня собрал перед тем, как выезжать. Ва ўсіх палкі, асабліва дзяўчыны, зараз перагарну. Дзяўчыны, у вас ва ўсіх, хто домохозяйка, ёсць швабра дома. Швабру можна адкруціць палку. Тапак, у мяне таксама ёсць з сабой тапак, і знайсці таракана. З тараканам складаней, таму што, ну, прыватна у мяне дома у хаце не бегаюць, а таму прыйдзецца мне таксама, напэўна, сёння пабегаць, пашукаць вось такога прыгажуна. Тараканы водятся там, где нету на кухне хозяина Так. нормального. Не, у меня тьфу-тьфу-тьфу, я их боюсь, я жутко, жудосно просто. Там у меня не Ну, в общежитиях, вот все там тараканы. А в своих Ну, так. домах, где порядок, где за всем все хорошо, Тому там же ж не водятся. бярэм палкі наступны раз і збіраемся. Вось цудоўная ідэя. Не трэба. Он не настоящий, ему даже Ну я разумею. Ведаеце, мы зрабілі такую карцінку, трымаюць, я на беларускамоўнай, трымаю таракана за вус, і написано: «Мы поймали таракана за пысок». А у меня подруга работает в этом национальной библиотеке, она тоже в Инстаграме там всякие эти белорусские странные, ну, которые О, в молодцы, обычной поглядите. жизни не Дороги ж мало. употребляешь слова, она там выкидывает иногда, там, отгадайте, там, что вот это означает, там несколько вариантов ответа. То есть сидишь, жмешь, жмешь, понимаешь, ну, столько этих слов интересных есть. Так. А у мяне есть сябр Усяслаў, канал «Тутэйшы шляхціч». І ён мяне навучыў лаяцца па-беларуску. Ён мяне выпраўляе беларускую, калі я, ну, там нешта не так кажу. То бок з яго дапамогай, слухайце, гэта так цудоўна. Я зараз з такім задаваленнем хожу, размаўляю з людзьмі. Па-першае, мяне ўсе разумеюць. Па-другое, мне вось, ну, багата хто пачынае адпавядаць беларуску таксама. А асабліва калі лаешся па-беларускі, гэта, ну, увогуле такі жарт. Таму я упэўнена, што калі беларусам паказаць, якая прыгожая мова, яны з задаваленнем будуць ёю карыстацца. Это с детства больше зависит. Я как бы, я как человек с периферии, ну, с мелких городов, так сказать, в каждую деревню, куда не приезжаешь, везде ломаный идет язык. Даже Трасянка, так. Когда даже приезжаешь там в деревню, жена там начинает с родителями разговаривать, она автоматически там начинает жаргон белорусский употреблять. Так, беларускую трасянку. Вось ідзе Усяслаў на канал «Тутэйшы шляхціч». Дарэчы, вы яго можаце бачыць. Я толькі што рабіла рэкламу вашаму каналу. Я сказала, што на вашым канале можна навучыцца лаяцца па-беларуску. Ну, конечно, так. Так это он выправляет, да? Так, Усяслаў мне дапамагае, яшчэ шыкоўна у мяне ёсць сябар. Александр, ён мяне таксама любіць выпраўляць. Белукр наш, ён мяне таксама выпраўляе. Дарэчы, калі я звярнулася да беларускамоўнай суполкі, нас вельмі багата. Вось Усяслаў не дасць мне збрахаць, у яго на канале, мабыць, ужо пад 40 блогераў толькі беларускамоўных, якія ведуць беларускамоўныя каналы. Блогераў. Так, у нас ёсць свой чат для беларускамоўных блогераў у Тэлеграме. 42 человека у нас. Вось. Это только у нас. У нас было больше, але там вышли люди, потому что, ну, им было нязручна сам чат. Але нас больше. Так. Нас больше. Таму у нас велічэзная колькасць насправдзе, просто мы распаўсюджваем вось пра сябе, паказваем тут на плошчы, што можна вольна размаўляць адзін з адным. Конечно, так. І гэта клёва. Я могу еще и добавить. Ну ладно, я пойду. Дзякуй, дзякуй вам. шчыры, Усяслаў, да сустрэчы. Да сустрэчы. Прывітаю вас у хуткім часе. Так. В городе Береза, в средней школе номер 1, директор школы всегда на белорусском языке разговаривает. О, лайкос Бярозе і лайкос дырэктару школы. Пойдземце. Мы трошкі так апыніліся у хвасце, зусім зусім у хвасце. Дальше народ. Так. Але я б вам прапанавала ўсё ж такі бліжэй у цэнтр падысці, таму што мне здаецца, з везде, такім ну, тапкам. Там в центре, я ж от центра сюда двигаюсь. Все идут, ну, все стоят, скучают. Все, всех порадовал, все порадовали. Некоторые уже там по два раза, там по три, там, это, подошли. Клёва. Народ прибавляется. Слушайте, интересно. я даўно так не смеялась, насправдзе. Я когда-то думал, когда еще Напэўна, до объявления, как это называется, подписи там, всего этого, пока до еще сборов. Просто когда тихановские митинги проводил, я уже были туда время, то есть мысли, что надо кого-то пошить тапок, знаете, как там. Кто-то в этих ходит. В медведях, в чем-то другом, там, чтобы кто-то там такой в тапке пошил, чтобы в тапке ходил. Ну, напэўна, так, трэба нешта. Ну, разумееце, тут жа ж думкі прыходзяць. Дарэчы, учора звярнуліся да нас, кажуць, трэба ж гімн прыдумаць. А я кажу, давайце прапануем кукарачу. Перарабіць словы. Ён такі вясёлы, то бок, ну, з сарказмам, з гумарам, як усё, як мы любім. І учора напісалі, напэўна, у «Краіне для жыцця», я ў чаце бачыла, што напісалі, што ў Беларусі тапачная рэвалюцыя, і сёння гэта вось тапачная рэвалюцыя, яна, ну, паўсюль, ужо на плакатах, то бок, ну, распаўсюджваецца. Таму просто трэба бачыць рэакцыю людзей, якія праходзяць міма гэтага тапка. Клёвы. Вы зрабілі сёння мой дзень, насправдзе. Як вас завуць? Як вас называць, давайце? Я Віктар. Вось так. Віктар зрабіў сёння наш з вамі дзень, таму што мы такога не бачылі. Я бачыла там тапкі, але, ну, Очень сильно вперед бежала, а сзади осталось. Ну, нешта такое ёсць. Ну, мне здаецца... А они переписывают, вышли лучше прям тут. Что? Чтоб быстрее. Выйшлі хутчэй, каб было, каб Подписи собирают. Ну, мне здаецца, людзі сёння не столькі выйшлі подпіс пакінуць, колькі паказаць сваю грамадзянскую Вообще, я пазіцыю. уезжал с мыслью о том, что заеду, ну, пройдусь, поставлю подпись, поеду. Потом, когда я сюда доехал, а я как раз оттуда, получается, с конца очереди ехал, искал где припарковаться. И я понял, что я тут надолго застрял. Ну так. Ну, как, любой успеет поставить. Даже Ну, и без пару не все человек. идут. А гэта эти, блин, как его? Как его? Нежелательно. Банда Цапок. Как это Цепкало. называется? Тут даже было, я как только-только приехал, они в очереди к Тихановской стояли, на себя там просили. Бабарика там вот это, их не. Барыга, а не бабарыга. Бабарыга. Ну, тут каждый сам для себя решит. Абсалютна. Мы з камандай Мікалая Статкевіча, мы ж увогуле не зарэгістраваны. Люк. Таму тут мы падтрымліваем проста апазіцыйны рух і паказваем сваю грамадзянскую пазіцыю, што мы не згодны з тым, што адбываецца ў нашай краіне. Ну, насамрэч проста задолбало ўжо. Девушки, а вы в эфир все это, ну, на каком-то канале, да, вы даете? Да, зараз прыватна гэта ідзе на канале Хелен Мінска і будзе рэстрым потым па іншых каналах. А, ясно. А можно тоже, я хотел что сказать, что вот пока сюда ехал, и здесь Давайте в очереди развернусь. Тоже стоял. Здравствуйте, всем привет Как еще раз. было вам Второй раз уже зручна, выступаю. так. Пока я сюда добирался и пока в очереди стоял, вот подумал, что надо предупредить, наверное, вот участников всех, которые хотят выразить свое мнение, которые не боятся, вот, и которые оставляют подписи свои, что дальше возможны провокации со стороны власть имущих. Каким образом? Возможно, будут звонить под предлогом проверки подлинности подписей, будут звонить по телефону, спрашивать, уточнять, а вы ли это или не вы. Так вот, мой совет просто людям, что вы в крайнем случае давайте эти сведения, что вы подписывали, не подписывали, только если верифицирован контакт, если вы видите, определяется номер, вот, и так далее. Если не видно, то приглашайте, пускай приходят и убеждаются лично. Вот. Потому что под этим делом могут потом быть провокации и Ну, так. инсинуации различные. Вот. Так, згодна. Как предупреждение. І, ну, скажам так, тут подпісы яны зараз не маюць права перавяраць. Гэта згодна заканадаўству, таму што ідзе збор, у нас афіцыйна месяц можа адбывацца збор. Так, то бок, ну, гэта ж не адзін дзень, калі мы збіраемся. Тут, па-першае. І, па-другое, калі ідзе элемент запужвання, ну, прыватна у нас у кожнага ў тэлефоне стаіць спецыяльная праграма, дыктафон, Диктофон мы включите, пішам усе тэлефонныя званкі, якія паступаюць на нашы нумары. Таму, калі ласка, скачайце, і калі вы бачыце парушэнне, не бойцеся, у нашы суполкі скідвайце. Мы збіраем матэрыял для судоў і міжнародных у тым ліку. Да, совершенно верно. Вот это я не, хорошо дополнено. Так, не бойцеся нікога і нічога не бойцеся. Мы не О, боимся. паглядзіце. Мы не боимся. Пайшоў тапак. Это, по-моему, Тихановского тапок. Так. Сяргей. Всего Шчыра вам хорошего. дзякую, да сустрэчы. Прыходзьце, калі ласка, на подпіс яшчэ. Стоп таракан. Ну, пасаран. Пойду других раз. Давайце, а я пайду яшчэ пашукаю прыгожых беларусаў. Шчыра дзякую вам. Мне надо туда, я уже там уже всем примерно. Давайце для добрага настрою. Я, дарэчы, зараз, сябры, мяне побач са мною заўсёды насамрэч была Анжеліка, проста яна не трапіла ў кадр, таму што я, звычайна, лялякаю з іншымі людзьмі. Мне, ведаеце, што падабаецца? Што акцыя праходзіць. А, нашы ўжо збеглі. Мы з вамі тут адны. Вельмі на пазітыве. Людзі жартуюць вельмі багата. І паглядзіце, якія яны мемасы робяць, то бок, ну, ніякіх абраз, ніякіх там заклікаў да агрэсіўных дзей ніякіх. Да? То бок усё на нейкім пачуцці гумару абсалютна. Мы гэта заслугоўваем, насамрэч. Бо мы задаўбаліся плакаць і баяцца. Баяцца і Да, мы плакаць. сейчас редко улыбаемся. Так. А сегодня люди улыбаются. Рады, мы вместе. Во-первых, страх сразу у людей проходит. Когда человек один, а когда нас много, ничего не страшно. Нам сігналяць машыны, хаця яны ведаюць, што гэта пакаранне. Таму што нельга. Вон Бентлі чорны нас прывітаў. Так, а што ў нас? Куды мы ідзём, Анжеліка? Што мы зараз будзем рабіць? Сябры, ну насамрэч амаль ужо ўсё скончылася зараз. Я вам пакажу. Ну, вялікая колькасць яшчэ ў Сяргея там. Уже будет быстрее людей. Ну, яны праводзяць так кампанію. По колонне собирать. Угу. Мы зараз яшчэ далучымся да кампаніі Сяргея. А адзінае, што ў яго Хочет что сказать. Ну так, паразмаўляем з людзьмі. А адзінае, што мне здаецца, што ў яго сёння голас ужо, у мяне так 100% не будзе. Я от зараз папіла кавы, ён у мяне, я адчуваю, ўжо з'явіўся, але сама гартань, яна проста, ну, настолькі дрэ. Я так упэўнена, што ўвечары я зноў буду сіпати. Ну нічога. Зато мы працуем. Зато нас ніхто не звінаваціць у тым, што мы на канапе сядзім і дупу грэем. Давайце я вам зараз прапаную паглядзець на Шэрага Ката і Сяргея Ціханоўскага. Нашы сябры. З тапкам. Клёва. Пайду да Шэрага Ката прыстану. Пойдземце Шэрага Ката поймаем. Возьмем у яго каментары. Ён жа ж мой сябра. Дзе мой сябра? Дзе мой сябра кот? Дзе мой сябра Зміцер? Прывітанне! Я думал, ваши уже все разошлись. А, не, мы яшчэ тут. Ну, нарэшце я у вас бяру інтэрв'ю, Зміцер. Як сёння праходзіць усё? Мне падабаецца прыватна. Да, отлично. Относительно теплый день, по крайней мере, вот тут не холодно, вот этого мороза этого нет, этого ветра сильного нет, погода нормальная, дождя нету. Люди собрались, честно, я не ожидал такого. Вот когда я смотрю на вот эту толпу, которая уже 4-й час или там 5-й час не может рассосаться, хотя работает 4 стола за Сергея, по 2 человека на каждом, то есть 8 человек переписывает, и за 3 часа не справились. То есть мне это вдохновляет надежду, что шанс есть. Кто говорит, что ничего там не будет, ну, ребята, ничего не будет, значит все, конец. Давайте, надо это делать так, чтобы было. Потому что если ничего не будет, все тогда. Ну, У нас сейчас решается судьба. Не было зимы, нема весны, не будет Это лета, хорошая не будет примета. выборов. Это хорошая примета. Смотрите, Лето будет перемен, лето по поводу перемен будет. холодного лета и зимы вообще могу сказать. Это добрая примета. Вы знаете, в 53 году, когда умер Сталин, было холодное лето. Так что, Лука, коронавирус не дремлет. А, вось так нават ён мяркуе. Я заўсёды паказваю ось гэта, нам жа ж гэтыя канапныя аналітыкі пішуць, што раз'еднаная апозіцыя, а яна не сябруе паміж сабой, прыйшоў час аб'яднацца. Давайте уже объединяемся. На самом деле тут важно, да, понять, кто оппозиция. То есть это сейчас все, кто против власти, да, оппозиция. А кто сейчас против власти? Каждая бабушка, которая здесь. Если говорить про системную оппозицию, ну, у всех свои. А мы все плывем в одной лодке. Да. Абсолютно. Видите, У нас одна программа, у всех мы плывем лидеров все в были одной разные планы. лодке. Поглядите, У сколько нас нас. одна У цель. Статкевича. У нас одна цель. У Северинца, Для у всех были того, планы чтобы разные. этот человек Но Лука ушел боится. самостоятельно, Своим страхом он по-хорошему. всех загнал в одну А лодку. то мы его А, якія прагнозы на будучыню? Мне попросим здаецца, очень людзі хорошо. ўжо так больш-менш зразумелі, Да, што да. баяцца няма чаго, насправдзе нічога Люди баяцца. сейчас уже подогреваются, в принципе, если бы сейчас были пущены ресурсы на то, чтобы давайте крупную акцию, собрали бы, ну, 20 000 запросто. Напэўна, так. Если бы вся оппозиция ударила. Но сейчас коронавирус, поэтому мы берегем людей и решили, что немножко давайте позже. Плюс еще экономические последствия кризиса не стукнули до конца. Вот сейчас еще к июлю там будет хуже и с работой, и с деньгами. Будет совсем все хреново. Скорее всего, границу для нас не откроют. Не, нет. Они откроют для европейских стран друг для друга, но Так не для ужо, нас. а зачынена Расія і Беларусь. Тогда Як бананавыя рэспублікі. Але вось я сёння падыходзіла да людзей, размаўляла з імі, усе з такім пачуццём гумару, з сатырай ставяцца да таго, што адбываецца. Мабыць, гэта будзе наша элегантная победа. Возможно, Тапочная революция, як смеются Понимаете, в чем дело? Вот многие говорят, там, допустим, что ну, а как вы справитесь там с силовыми структурами, там, с ОМОНом, то все. Вопрос не в этом, понимаете, когда большинство, подавляющее большинство народа против власти, оно не поддерживает, то ни один режим не удерживался. Так. Калі вы супраць, далучайцеся да нас, паглядзіце. Мы тут ходзім, жартуем, смяёмся, у нас весело. Смотрите, Елена, даже вопрос не в том, что, например, даже если площадь не получится, все равно есть общенациональная забастовка. Люди могут просто несколько дней не выйти на работу, да, подготовиться вот там. И это приведет к тому, что, ну, и так экономический коллапс, просто режим Лукашенко, он загнется. Если транспорт не будет ходить, если не будет работать там различные предприятия, что тогда? Они просто не выдержат, все посыпется. И главное, это станет примером для других, что все, режим сыпется. И это как лавина, понимаете? Вы паглядзіце, што адбываецца. Звальнілі ж галоўнага доктара бабруйскай гэтай лекарні, дзе не пусцілі БТ. Менты, якія захоплівалі там, былі супраць людзей, Яны ж і паедуць лекавацца ў гэту лекарню. Няўжо вы не разумееце? Гэта эфект бумеранга. Так заўсёды было, так заўсёды будзе. Вы зараз хапаеце дактароў, якія вас будуць лекаваць. Памятаеце вось гэтую прытчу у Генрі ёсць з расчоскай і з часамі, з гадзіннікам. Ён прадаў гадзіннік, каб купіць ёй грэбень, каб яна валасы магла расчосваць, а яна прадала валасы, каб яму купіць цепь на гадзіннік. Усё, Ну, вот вопрос к тому, кто будет лечить. Помните акцию, не знаю, ну, было У тоже снежні тогда. так. 8 числа, когда мы шли на посольство, А, там так. потом подогнали, стояли автобусы. А, я была, да. Так, и так. стояла скорая помощь, в которой на Так. самом деле сидели ОМОНовцы. Менты. Вот такие вот У доктора скорой, будут у их хуткай потом лечить. ОМОНовцы сидели? Да, каля там сидели амбасады ОМОНовцы. у хуткай Ну, я сидели. была, у хуткай сидели. У мяне ролик ёсць, дзе я правожу, Вот мне они кажуць, будут паглядзі, лечить. у хуткай в балаклавах сидят. Да? Да. Таких не хватает. Зміцер, трымайцеся, у нас з вами багата працы. А я нагадваю, я адзіная блогер палітычнай спадніцы. А, у них свои хуткі. Так. Таму не давярайце так, хуткія, пажарныя, усе гэтыя, ну, машыны прапускаць трэба, але не думайце, што там сядзяць именно людзі, якія прыйшлі вас абараняць і будуць рабіць тое, што яны павінны рабіць. Все наоборот, мы в зазеркалье. Кто нас оборонять должен, и он нас... Зміцер, звярніцеся да нашых сяброў і скажыце, што баяцца тут няма чаго абсалютна. Люди, я смотрю, уже сами, вот то, что мы сегодня увидели, показало, что люди устали бояться, страха нет. Есть просто желание изменить жизнь. Есть просто, скажем так, у некоторых нерешительность. Это не страх, это нерешительность. Потому что люди хотят изменить, но они не знают как. Они говорят, куда надо подойти, Ну да, что да, надо да, сделать. да. Вот кто, за кого? А вот если это не тот, а вот если хуже будет. Нет, да, Нет уверенности. Надо четко, чтобы было... Чтобы единый лидер, чтобы четко один командовал. Ну, а то... Не, камандаваць не трэба, самаарганізацыя, паглядзіце, чатыры сталы, ніхто ж не камандуе, людзі самі становяцца ў В чаргу. этом плане нет. Тут просто, чтобы люди четко представляли вообще, да, за что они ну подписывают. что подписи, ну что мы собрали, одолели. Люди должны, да, действовать Не бояться, да, а вот, да, а не вот так, не чтобы их боясь, использовали а как да. орудие некое вслепую. Иначе ничего хорошего тоже может не получиться. Чуеце, Один раз трэба всё абараняць сваё права выбіраць, павярнуць свой голас у прававое поле. Хорошо. Адзінае, што нам Удачи. трэба. Так, все, шчыра дзякуй. Пабачыліся. Отказаться от выборов. Первым делом. Ну што, Выборы без Лукашенко. зорачка мая, пойдзем піць каву. Сябры, мы прыпыняем стрым. Давайте, прыемнага. Это, Так, прыемнага вечара. Я спадзяюся, мы з вамі яшчэ сустрэнемся абавязкова. Добра. Таму што мы подпісы павінны пакінуць. Мы не пакінулі сёння, не паспелі пакінуць подпісы, таму трэба яшчэ прыйсці, каб пакінуць подпісы. Шчыра дзякуй, паглядзіце, колькі людзей. Сяргей заклікаў вас прыходзіць, таму сябры. Шчыра дзякую, а мы з маёй сяброўкай, з маім партыйным. Як... Вы мне ўжо хто? Гэта ўжо мая сям'я, ну насамрэч. Так, мы пойдзем пап'ём кавы. Вам шчыра дзякуй. І сёння ўвечары на YouTube-канале Хелен Мінская я вас чакаю, каб абмеркаваць усе тыя падзеі, якія сёння адбываліся. Жыве Беларусь, слава Україні, трымаемся. Ва Украіне сёння таксама... Героям слава! Героям слава! Бачыце, беларусы кажуць героям слава. Таму трымаемся, сябры. Да хуткай сустрэчы. І вам усяго самага-самага лепшага. Я вас люблю. Па-па.